Картыгын күлээн далбытым. Пара турамын бальные танцы. Ахтыбыт курдук ханаабар. Уже тюнингованный Беларусь буолмаандыр. Бастаан хин биир бэйэтэ эрийбитэ, бэйэтэ хуруйбута, бастаан курдук. Саҥа тренер кэллэ диэн буолбута. Ону үөрэнэ сылдьаммын хайда эрэ оннук перемена тахаммын бэйэм тахаммын суруттарбыппын. Ытаабыт ытым диэн бэйэтэ саҕалаабыта батта диир аны течебайтык хайдары бастаалбыта. Маннык ыытар буоллаадьы, кып-кыра буоллаадьы. Маннык сытар. Мин оҕотоон айаннаан иһэр курдукпун. Туохтаан баран эһин хайаабыттара. Кэнники арыйда буолбуппут син. Ынырык үчүгэй этэ. Аны булу баанан баран Кып-кыра оҕо ынырык мотивация Ынырык мотивация улаады. Ыарахан баа момент кэлэн хаалбыта барсы киһи тостор хайан тустан бүппүт киһи дуу хайдах дуу. Оттон мин бу спортивнай карьерабын бу именно тустуубар ынырык махтанабын. Уолбут кэллэ. Гаастаатыбыт. Ассыарда тоҕуһу биэһиҥҥэ олох чуп курдук кэллэ. Туга ынырык эбит. Туох дииллэр, пунктуальнаһа ынырык эбит бүгүн. Вот. Дисциплина уонна режим диэн ити ыытар. Билигин бу хакибитин бартын маслаҕа угуохпут уонна гаастыыбыт. Эҕэрдэ, Айрон канал көрөөччүлэрэ! Мин аатым Зырянов Макар уонна оттон бүгүн биһи подкаспыт ыалдьыта Европа призера Еригин Гран-при кыайыылааҕа спорт норуоттар икки кылаастаах маастара Ньургун Скрябин. Уонна оттон мин эрдэ инстаграммар оонньуу ыыппытым аныгыскы ыалдьыппыт ким буоларый диэн ону биир көрөөччүбүт, күндү көрөөччүбүт Кугданов диэн уол таайбыта. Онон Кугданов миэхэ хайаан даҕаны инстаграммар суруйар уонна биһи тэрилтэбит аатыттан бэлэх тутуоҕум. Дьэ, Ньургуннуун бу айаннаан эрэбит, эбэбитигэр кэллибит, билигин эбэбитин аһатыахпыт уонна кини дойдутугар айанныыбыт. Үтүө күннэр, күндү көрөөччүлэр. Та биһи бүгүн бу мин дойдубар, мин улааппыт сирбэр Хорообукка, Мэҥэ Хаҥалас Хорообутугар айаннаан эрэбит. Оттон бу биһи сахалар буоларбыт быһыытынан бу эбэбитигэр кэлэн турабыт. Оннуттан билин сирбитин, уоппутун аһатаммаммыт, дальше айанныахпыт. Биһи мин дойдубар Хорообукка. Саха үгэһинэн маннык Саха оттон үгэһинэн. куруутун сирбитин аһата сылдьабыт. Онон бу эбэбитигэр бу Манна хайаан даҕаны тохтоон таарыйан ааһааччыбыт. Ол курдук сирбитин аһаттыбыт уонна оттон билигин дальше Хорообукка гастаатыбыт. Дальше айан. Хоту сир хайалара Тугуманнар көрөбүт киэҥ холко Төрүттэрдээх чуортардаах Ыгым тоҥуй Хоту сир хайалара Оттон мин икки оҕолоохпун. Бастакы уолу, бастакы оҕом уолум буолар Саян. 2010 сыллаахха төрөөн, билигин уже 14 саастаахтан Белоруссия үөрэнэ сылдьар. Кини уллаҕына бэйэбин эмиэ бэйэм суолбун батыһан эмиэ билигин туохха тустуунан дьарыктанар. Кини уллаҕына бастаан манна 2016 сыллаахха Бэстээххэ кэлэн алта сааһыттан тур бастакы хардыыларын онтон оҥорбута тустууга. Олисов Анатолий Анатолийга дьарыктаммыта. Онтон алта сааһыттан бастакы класс алты алта алта сэттэ сааһыгар манна Бэстээххэ дьарыктаммыта Олисов Анатолийга. Алта сааһыттан уже тустуунан Алта сааһыттан уже тустуунан дьарыктан аҕалаабыта. Да маннык чисто залга илдьэ барар этим, онтон ылта маннык киирэн бэйэтэ сөбүлээн да бэйэтэ туох баайа оҕо уусанан били активная им баайа. Сытыы, Бэйэтэ сытыы, кыра да сылдьан маннык десакка да сылдьан эмиэ күрэхтэһэн, хайаан, наар барар кэлэр сытыы баҕайы уол этэ. Ол иһин оттон арааһа тустуук быһыылаах диэммититтэн просто залга илдьэ барар этим, хайыыр этим. Оттон бэйэтэ сөбүлээн тустуунан дьарыктанан уже саҕалаабыта онтон. Онтон ол бастыы кылааһын манна бүтэрэр, 2017 сыллаахха, онтон мин буллаҕына 17 сыллаахха уже Белоруссия командатыгар көһөммүн, Белоруссия көһөммүн уже дьоммун 18 сыллаахха көһөрөн дьэ барбытым. Ол иһин 18 сылтан иккис кылаастан уже Белоруссия дьарыктанан хаалаабыта. Дьарыктаммыта уже номнуо сэттис сыла буолбут эбит дии. Хин балай эмэ буолбут. Белоруссия чемпиона буолбута. Онтон Хаха сиригэр хайдах туста сылдьыбытай? Хаха сирин республикаҕа эн тустубута дуу? Саха сирин Белоруссия үөрэнэ сылдьан кэлэн манна Боотурдарга тустубута биирдэ. Онно онно үчүгэй оһохтук тустубута. Онно бастыыр куруук хотторбута. Онтон буллаҕына быйыл быйыл кыһын кэлэн баран ити эн күрэхтиигэр Зырянов күрэхтиитигэр тиийэн иккис буолбута. Манна эдэр манна эрдэ хотторор уолаттарын мин кайтылаан астыммыт аҕай. Ол иһин онтукатын астынан онтон нэдиэлэ курдук буолан Борисов күрэхтиитэ буолбута. Онно бастаан барбыта. Ханна эрэ көрбүтүм эмин ол Зыряновскай турнирга Ньургун уола тустарын аразу көрөн билбитим Ньургун уола хайдар эбит Ол отон илиитин баайыыта вообще хамсанара, имсэнэрэ, туттара-хаптара ровно эн курдук этэ. Когда эрэ эн оҕо сылдьаргын хаҥатан ылбыта. Биһи Ньургуннуун ким билбэт олох бииргэ биир сыллаахтарбыт уонна оҕо эрдэхпититтэн наар биир күрэхтэһиилэргэ бииргэ тустан улааппыт дьон буолабыт. Молодежка да бииргэ тустубуппут. Ол кэннэ мин молодежь кэннэ бүтэн хаалбытым. Сочига хаста даҕаны сборга бииргэ сылдьыбыппыт. Россия сборнайыгар молодежка иккиэн Махачкалаҕа үһүс буоламмыт тупиковай Россияҕа дии. Иккиэн үһүс буолан киирбиппит. Уонна хас даҕаны сбору быһа бииргэ сылдьаммыт чугастык доҕордоспуппут. Мин курдук тустар диир булахана мин киниэхэ үөрэппэппин. Бэйэтэ көрөн, бэйэтэ маннык улахан тустуктары көрөр, ким Мусукаев движениетин көрөр. Ону бэйэтэ киирэн маннык оҥоро сатыыр. Көбүөргэ сылдьан. Ити обратное атын дьоннортон уже көрөн хайыр. Это же туох булла ди. Бэйэтин бочарын оҥосто сылдьар буолла. Маннык көрөн тустар. Үлэһин хадара эмиэ интэриэһинэй баай били тилэхтээһиннэрэ мин эмиэ тилэхтиибин. Ону көрөн хайыр быһылаах. Именно маннык тилэхтиэхтээххин диэн эппэппин. Бэйэтэ атаҕар инчү баата ханнык диэн тилэҕэр түһэртиирин хайыр. Импровизациялыы Ким фантазиялаах була, бэйэтэ үөрэнэр буллаҕына. Көрөн үөрэнэр буоллаҕына. Импровизациялыы Онтуга да эмиэ үчүгэй курдук холобура. Пока блин кыра, блин тоже кыра этэ буолла баччаларга дылы. Блин уже хаалыахха наада уже үөрэтэн. То блин холобура Белоруссияҕа соҕотох бэйэтэ хаалан олорор дии. Онно хайдах сыһыаннаарый? Атын биһи Белоруссияттан бу найаап кэллэхпит дии. Ону хаган постоянно биһитини кытта тэҥҥэ олордоҕо дии. Биир маамалаах папата рядом аттытыгар сылдьыппыт. Билин буллаҕына бу хаҥа дьыл кэннэ бэйэтэ олоро сылдьар. Это блин саҥа резко тэйбит буолан арый туох туох диэхэ арый ахтар кэнники ахтар буолан эрэр. А так буллаҕына били туохха уже табаарыстара туохтара эн бартаннара Белоруссия буллаҕа диэбит быдан элбэх дьиэм саха эринээҕэр ол иһин бастаан үчүгэй баа курдук саныырта эбэм хаалыам онно үөрэниэм хайыам ахтар диэни понятие суох курдук этэ буолар наар булааны наар аттыгар сырыттахпыт диби тэн билиим булааны уже кэнники хадда эрэ ахтыбыт курдук санаабар ол иһин хадда эрэ Дьэ уонна оттон хаамый долгутуулаах боппуруос буолуо. Ийэтэ хайдах сыһыаннаспытай? Оҕотун хайдах оҕотохтуу ыыппытай? Ол баар буоллаҕа дии. Ата биһиэхэ туох эрдэ футболунан эмиэ дьарыктанар этэ Футболунан эмиэ ынырыктык увлекайся гыммыта, ынырык сөбүлээбитэ футболун. Футбол тренердэрэ даҕаны ынырыктык астыналлар этэ. Уолбун атаҕар сүүрэр, тустуук буолан били характера им баар буолла анньыһан хайаан үтүөлэһэн борцовский футболу билэр дьэ үлүһүн тренердэрим тыһа билээбиттэрэ онтон буллаҕына уже уже бириэмэ баран иһэр. саас уже улаатан иһэр, уже ханнык эрэ биир тугун талыан наада буолла дии, футболтан, тустууттан. Онно булаана биһи атын эпиппит бээтигэр тал футболгун талаҕын дуу, тустуугун талаҕын дуу диэммит. Давай уже определись гыныахха наада диэммит. Онно киһибитигэр бириэмэ биэрпит. Би маннык туох диэн хайыбыт. Оҕобут тугу таларын, бэйэтэ выборын бэйэтигэр бастаан биэрэбит. Ол иһин ол онтон Ол футболун тустуутун таларыгар эмиэ бэйэтэ токкуйдаммыта. Би ону тал, маны тал диэн маннык хайаабатахпыт, определенно маннык эппэтэхпит. Биир күн үтүө күн кэлэн баран тустуубун талабын диэбитэ, тустар эбиппин диэбитэ. Сөп, хорошо, ладно, үчүгэй, үчүгэй, тустаҕын үөрэн була. Мин испэр ытык үөрдэҕим дии. Тустуутун талбыта, футболун талбыта да буоллар, футболугар да барыа да буоллар, бэйэтин быыбарын биһи маннык поддержкалыыбыт. Үлэһин Онтон былаана манна кэлэрбитигэр хаха эрэ бараҕын дуу, манна хаалаҕын дуу диэн эмиэ эмиэ оннук вопрос эмиэ баара. Онно улаана тоже барыта семейно оннук кэргэни мин булан кэстэр булахпыт дии. Онно эппитигэр манна хаалабын диэбит. Белоруссия хаалабын, миэхэ онно үчүгэй диэн бэйэтэ астынан ол иһин былаана биһи кини мнениетин поддержкалааммыт кэргэнэ эмиэ оннук же утары баран хаалларбыта. Конечно, ыарахан, мама киһи ыарахан буолуохтаах. Көрдөрбөтө буолуо, ону Ону, ону миэхэ көрдөрбөт буоллаа дии, Өлүөн, уолбут выбора быдан важный биһиэхэ холобура. Бэйэтэ осознанно уже талан хаалабын диэн хаалбытыгар би үөрдэхпит дии биһиэхэ холобура. Оннора үчүгэй диэн сайдыылаах, даже олорорго да үчүгэй. Онно оннуттан биһи олох хаҥа бу хаҥа бастыгыбытын тиийбит дьоннор буотахпыт була Белоруссия дии. Билин бэйэбит убайбыт да баарына Владислав Витальевич кини да көрө сылдьыа диэммит онно эрэнэммит. Бэйэбит табаарыстарбыт да бааллар, тренердэрбит да бааллар. Им биир көрө сылдьаллар, истэ сылдьаллар билигин. Хадара туох баай оннук. Киһи уверенно сылдьар. Уверенный, аха. Муну туох мээнэ ол башы билбэт дьэ дойдубут батах үлүһүн. Ки үчүгэй баадык билэр булахпыт. Кини ханна сылдьарын иин уже биһи бэйэбит харахпытынан көрбүт сирдэрбит. Үлүһүн хайдах үөрэнэрин, учууталларын кытта билсэн хайаан уже. Үлүһүн хадара чэпчэки хоста хааларбыт. Билигин UVV-га хаҥа быраабыла бөҕөтө киирдэ дии. Легионерствоны ыарырҕатан эрэллэр дии. Ол онно аттаран эттэххэ буоллаҕына, Саян белорусскай паспорын ылбыта да. Оннук аха. Билин жестко ыраата бу легионерство өттүнэн. Биһи улаҕана уже Белоруссия уже как гражданин диэплай уже. Уже паспордаахпыт, туохтаахпыт. Миэхэ баар паспорым. Өлүн автоматически оҕолорбор хайыр маннык паспорт сразу биэрэллэр. Гражданин аҕалара гражданин буллаҕына уже автоматически кинилэр эмиэ гражданиннар буолаллар. Ол иһин мин уолбар билин паспора бар, уже как гражданин иһиндэр, кыыспар кытары бар. Кыыспар эмиэ отыран Кыыспар эмиэ бар, белорусскай паспор эмиэ бар. Ол иһин онно сылдьар. Это уже кини уже как легионер курдук буотах уже уже белорус курдук сылдьар. Кыра даҕаттан уже белорусскай паспорта, Белоруссия олорбута, уже Белоруссия аттын тустар малар. Бәтче, уже били туох буллаа дии. Коренной гражданин курдук буллаа дии. Ону курдук буолар. Ону ону дии. Мин тренерим анара Жуматай Маратович Шубаев этерин курдук уже тюнингованный белорус буолумаан дер. Кым хахар эрейдэх. Ньургун отон кыра кыыстаахын де. Кини Белоруссия төрөөбүтэ дуу, манна хаха эрэ төрөөбүтэ? Оттон манна хаха эрэ кэлэн төрөөбүппүт. Бэйэм совместные роды оҥорбуппут. Тоҕо диэтэ механрык күүтүүлээх киһи эми кыыс тугун гендергэ кыыс буолбутарын тык үөрбүтүм. Тоҕо диэтэргэ мин булаана бииргэ төрөөбүт бары уолтарбыт, төрдүбүт кыыс кэлэрин ытык кэтэспитим. Эрдэ бэйэм бу семья бар. Өлүөн ынырык күүтүүлээх кыыһым аны буллаҕына уолбун кытта разницалара 12 сылды. Өлүөн ынырык күүтүүлээх киһим кэлэн онтон үчүгэй баатык. Саян билин уже бэйэтин оҕотун курдук көрөр буллаа дии. Оннук буллаа дии. Билин Саян оҕотун ахтар, кыыспыт тахтар, атай уолун убайын телефонун кэпсэтэ сылдьаннар Саян да Саян эмиэ ахтар аҕай быһалаах. Ха, билин иккитин туолла кыыһым. Оттон принцессабыт дьиэҕэ саамай үчүгэй это туох киһибит. Көҥгүт оккут буллаа. Кыыс, кыыс диэн олох атын эбит. Ону чүүс диэн хаҥа. Ахтан-суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дьоно дууһалар дьон курдук ыалдьыттар. Ол быһыгар биһи уолбут эмиэ баар эбит ол. Үчүгэй баатык оҥорбуттар. Убайын Птицын Александр Гаврильевич аттыгар турбуттар. Тете убайдарбыт, убайдарым кытыларыгар бартыар. Бу Прокопий Романович, Ньургун Никентьевич, бу Иван Петрович бары убайдарбыт мин тустар барыныртык көмөлөспүт дьоннорум. Күш көмө бөҕөтө буоллахтара Күш көмө буолбут дьоннорбут аа. Хорообут сайдарын туһугар эмиэ ыныртык үллээбит дьоннор. Ол уже улааппыт манна төрөөн үөскээн уже дьиэбэр уоппар кэллибит. Чакирин ааһыкка Ийэлээх аҕам кэтэһэ олороллор. О, бук бар эбит. Здравствуйте. О, Бары бааллар бата. Бу ийэлээх аҕам Владимир Васильевич, Юлина Юрьевна Бырааттарым, бииргэ төрөөбүт бырааттарым Иван. Дьэ киирин ааһан. Эти бииргэ төрөөбүт быраатым мин товарым. Бииргэ армияҕа усталаабыт. Өрүскэ уһуннубут хорообут диэн сурукка уонна тымынна туохха стелланы көтөт. Хеттон хыллаах тиннилэ. Хэттон хыллаах медаль көр. Бу баатырдар буолуохтаах. Бу дьима. Бу күрэхтиин өйдүүнэ. Бааһыран мин киирбэтаамата. Кубок Федерации. Манна все оннары Коркин кэннere Эрге медали бербиттер да. Эрге медали бербиттер. Туона дүйүн бу. Хаабай бастыы медаль гене дүйүн да бу. Ох булайды да. Батыда кене келди бу. Бу баатырчан кене. Бу дүйүн. Стадионга болбута дии. Онно устаабытын даже. Онно бастаабытым. Сосинны кыйбытым, Карамзины кыйбытым финалга. Айтталы. Эппитим дии бииргэ төрөөбүт би барта уолаттарбыт, төрдүбүт. Мин хаамы улаханнара буолабын. Онтон мин кэннибиттэн кэлэр бу үс сыл балыс мииттэн Юра Скрябин Билигин это эмиэ сыал, семья буолан бэйэтэ хамныы сылдьар, бэйэтин үлэтинэн үлэлии сылдьар. Оттон ол кэнтэ кэлэр бу 5 сылынан эмиэ балыс бии быраатым Володя Владимир Скрябин туох кини улаана билигин эмиэ семья буолан триумфка билигин сыыспыт триумфка үлэлии сылдьар. Онтон булаана хаамый кырабыт кэтиһилээх кыыс кэлиэ диэбитим уол буолан кэлэ албыт быраатым бу Лана Павел Скрябин билин студент хаамый кырабыт тону бу курдук маннык бэйэбит үһүөн өтөрдүөн маннык уже бииргэ улаатан бу дьиэҕэ оттон ынырыктык улааттахпыт аһаан сиэн этиһэн оккоһон диэбиттэн үчүгэй баатык үчүгэй кэннэр ааспыттара билигин бары улаата албыттар бэйэм хаамый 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 кыралара буоламмын хаалааппын Бу убайдарым медалларын олох үчүгэйдик билэллэр эбит бырааттара. Бартын булан таһаардылар. Ол медалин манна ханна эрэ баар иннен бэйэтигэр этэллэр. Онтукам манна баар, мантыкам манна баар иннен. Бу койка дылы янан турбута булмай. Дьэ, олох спортивная семья. Би онно спортивная семья волейбол, үҥкүүттэн аҕалаан, теннис, теннисте. Кулгаахын када тоһу күнү. Юра эмиэ туста Юра эмиэ туста дьыбыта эмиэ бээтин кэмиэр хин чөй тустан иһэн. Тустуутун хаалларбыта. Онтон папам аҕам буллаҕына эмиэ волейболлуур, теннистиир. Ийэм буллаҕына хабылы, хамска, үҥкүүлүү, үҥкүүнү үөрэтэр этэ. Мин кыра артахпа онно картык үҥкүүлээн да ылбытым. Пара турамын бальные танцы. Аҕыйах бириэмэ үҥкүүлүү сылдьыбытым. Бу Онно улахан Ерегин 2015 сыллаах медалин тутан олоробун. Бу күрэхтэһиини мин бэйэм лично баранаммын эмиэ көрбүтүм. Онно Ньургун үһүс буолбутугар эмиэ олус күскэ үөрбүппүт. 57 кило дии. Манна 57 кило. Онно бу оттон үчүгэй баа хаартыска тутан олоробут. Манна бу мин эмиэ бэйэм бииргэ туста сылдьыбыт көлүөнэм бөҕөстөр олороллор, хорообут оскуолатын иитиллээччилэрэ. Дьэ, Ньургун манна кэпсээ эрэ бу хаартыска остуоруйатын. Бу буллаҕына 2 тыһыынча сыллаахха стадиоҥҥа Туймаада стадионугар ынырык элбэх тоҕус тохасты или 12 көбүөрдү тэргэммит күрэхтэһиитэ буолбута дьэ онно ынырык улахан бөөх участник кэлбитэ Америкаттан билин матчевай встреча буоларыгар 2 тыһыынча сыллаахха Онно улаана бу хас биирдии участникка ынырык өйдөөн көрдөх хас биирдии участникка маннык форма береллэртэ, борсокка береллэртэ, трико береллэртэ. Бу саха эртэн бартыттан кэлбит хас даҕаны тыһыынчанан оҕо кэллэҕэ дии. Ынырык элбэх оҕо маннык форма биэрэннэр. Бу форма улаана мин бу хаарыска дьиһэрбэр үөһэ түүн уордаран ылбыт этим. Билигин бу эрдэтээҥи форманы Былырыҥҥыннан былырыҥҥы форманы кэтэн Онно хаарыска түспүтүм. Ылайы береллер этэ. Быйылгаттан эти традицияны ме киллэрэхтэрэ таайараннар үчүгэй костюм оҥорон биэриэхпит этэ. Борцовка костюм. Бу күрэхтэһиэ бастаабытым үчүгэй баатык. Үчүгэй баатык табылламмын. Бобук Бобук бальная где-то спортивные бальные танцы. Четко дурар. Юраны көрөт. Аллара бар Юра. Усалданга. Батыраллар. Ньургун, Юра, Бобук. Бу Юра. Мэтээллэргин көрдүбүт, тохсуйнаан семьяҕын кытта, дьиэ кэргэн кытта кэпсэтэн-ипсэтэн билистибит уонна билигин оттон кыратык оҕо сааһын туһунан, спортка маҥнайгы хардыыларын, маҥнайгы тренерин туһунан кэпсиэххэ. Тами булана кыра диэн мантан бу дьиэттэн бу олох улааппыт диэбиттэн иккис кылааска буллаҕына Оскуолаҕа үөрэнэ диэммин Хорообукка туох Гаврил Сергеевич кэлбитэ. Оттон саҥа тренер кэллэ диэн буолбута. Ону үөрэнэ сылдьаммын хайдах эрэ оннук перемена тахаммын бэйэм тахаммын суруттарбыппын өйдүүбүн. Бу олох аттыыта онно кэлэн суруйбутун даже онно харахпар көстөр. Онно курдук. Оттон мин бастыы күрэхтэһиим буллаҕына ол онно Гаврил Сергеевич кэлэн баран туох оскуола иһигэр Били күрэхтэһиилэр буолааччылар дии. Кылааһына не курдук. Онно иккис буолан хаалбытым. Онно биир билигин тустубат, мииттэн икки сыл аҕа уолга хотторбуппун өйдүүбүн. Онно хайда эрэ кыһыылаах баайта. Онтон ол күнтэн хаалааммыт тоже күүскэ дьарыктанан, Гавр Сергеевич кэлэн, оннор элбэх хорообут оҕолоро Ырыттарбыттара. Онно буолунай этибит, залга тоҕустулар этибит. Ол иһин онно бэйэбит бэйэбитигэр буһаммыт, хатаммыт, сайын лааҕырдаах этибит, харыйалаах диэн. Дьарыктанан баран аҕалаан уже төрдүс кылаастан уже биһи эрдэ баайыттан уже маннык Бохорообут оскуолаттан республикаҕа, улууска да буоллун ынырыктык эбиллэн барбыппыт, түгэнник эбиллибиппит. Тоҕо диэтэргин буолаатта биһи ол Тренербыт даҕаны бэйэтэ норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах маастар буолан уонна оттон бэйэбит маннык уолаттар элбэх баайы буоламмыт холобура бииргэ тэҥҥэ буһаммыт, хатаммыт, дьарыктанаммыт нэдиэлэ аайы күрэхтэһэммит онон түгэнник эбиллибиппит. Оннук. Вот онно эти уже оҕо тустуутугар киирдин. Оҕо уже оҕо уровенигэр тустаах дьаҕын. Бастакы улахан ситиһиигин боотурдарга кыайаҕын. Ол кэнниттэн дальше хайдах-хайдах ситиһиилэр кэллилэрий оннуттан оҕо сааһын таһымыгар хайдах тустууну ааспыккын кэпсиэххэ. Аха, оттон бу боотурдары кыайбытым. Онтон иһин биир манна кэлэммит уже хорообукка эмиэ дьарыктанан, хайаан наар улуустарынан киирсэр этибит. Улуустарга бараммыт улуусунай күрэхтэһиилэр бааллар да ким эрэ бирииһигэр республиканскай турнирдарынар кэлбэхтэртэ МС, МС дети Саха Азия диэннэр Албан диэн күрэхтэһиилэр бааллар тулҕаан Гоголев. Баһылай Николаевич тугар Чурапчы буолааччы, Данилов күрэхтиитэ буолааччы, ынырык элбэх Динамо Боотурдар оонньуулара ынырык элбэх күрэхтии буолааччы. Онно барытыгар киирсэн. Динамо эбикер кырдык күрэҕим туҥнараллай. Хамыннык аллах буолааччы буолаады. Динамо мен ынырык же оннук же мен ынырык элбэх киһи участник бар буолааччы. Динамо мин 2002 сыллаахха 2001 сыллаахха финалга Иванов Михаил Ивановтун көрсөн турардаахпын финалга. Онно бу өйдөөдөхпүнэ ынырык киси буолбута вообще счеппут эмиэ 13-14 дуу 13-12 дуу буолбута. Даже счеппун буккуйаммын бүтэһигэр дылы олох ким кыайбытын биллибэт этэ. Онно ол көрдүгэн комментарийгар этэригэр кыайыны итистэ Баһылай Манчаары сиэнэ диэбитигэр испэр ынтын үөрбүтүм отто вообще үөрбүтүм олох эмиэ ол хоттордум диэмин ытыы сыһа олордоҕум дии онтон ол көрдүгэннэ диэбитигэр ынтык үөрэммин ол динаманы бастааммын компьютер кыракый диэн дии бириис биэрбиттэрэ ыныртык астыммытым эмиэ биир биир улахан бирииһим буолбута оччолорго Онтон була бу икки сыллаах хаамыттан хорообуттан бараммыт Иваново куоракка оҕолор Россияларыгар тиэммин үһүс буолбутум. Бу кыракый баа мэдээл биэрбиттэрэ. Хада Россия онно оччолорго хада Россия гэнэ маннык кыракый баа буолар быһыылаахтар дии санааммын. Хада эрэ кып-кыра хап-хара мэдээл буолбутар. Таһынан буолбатах этэ. Онно илин. Тоҕол да буоллар бу первенство кэнэ буолла. Первенство кэнэтэ. Онно чэй баатык тустан. Были турнир, всероссийский турнир им ботах. Ол иһин атыннык сыаналанар. Оннук аа. Кыра буолбут иһиннэ. Блин, оннук же курдук тоҕо ааспыт эмиэ наар дьарыгынан сайын сайын дөрөөбөккүн кыһын дөрөөбөккүн диэбиккэ дылы наар сайын лааҕырга обязательно кыһынын наар күрэхтэһии дьарык үлэһин ахсыс кылааска дылы манна хорообукка олороммун үрдүттэн олороммун Хайын тустуктарга маннык буолааччы дии били хайын буоллаҕына атын оҕолор каникуллуу баран хааллар. Дэриэбинэнэн онон баран хааллар уонна от үлэтигэр сылдьааччылар. Онтон тустууктарга булаана биһиэхэ булаана дьарык буолар дии наар. Наар оннук буолар Икки, үс, икки, үстүү дьарык буолар дии, икки үстүүтэ. Эһи оннук сайыҥҥытын хайда дьарыктанар этиэтий? Биһиэхэ бу эппитим курдук сайын манна биһиэхэ бу хорообукка лааҕыр барда Харыйалаахха диэн. Онно эмиэ маннык тугунан этабынан бастыы сезон, икки сезон, үһүс. Сайыны быһа эмиэ оннук дьарыктыбыт. Онно ынырыктаах күүстээх дьарыктар буолааччылар. Дүүбүнэн бу мантан 7 километр, ду аҕыс курдук километр. Ону тренербит кэннибиттэн билсибэттээх маннык кросстуу үүрэр хорообукка кэлэн барар диэбит ол дэриэбинэттэн. Онно хаамый ыарахан упражнение упражнение табыллаана күрүө аннынан маннык атахха киирээһин курдук алларааны манан уруоктуур этибит. Аны ол күрүө анныта барыта оннук идеальный вода ханнар мутуктаах туохтаах иһин. Ону таарыттарымаарыын олох алларанан кэдириэ кэдириэбит жестко дьартынар сүүстүүтэ оҥорор этибит. Хаамый бу өйдөөн хаалбыт ол упражненияларбыт ити бааллар. Ынырык күүскэ дьартынар этибит сайынын быһа. То бу этэргэ дылы кырдьык улаханнык аайахта от от ото бириэмэ маннык кырдык сынньалаҥ бириэмэ эрийэн оттука ойон баран кэлэр этибит. Гаврил Сергеевич Игнатьев бэйэтэ кытаанах оҕус тренер буоларынан биллэрди. Урут уруккаттан биһин аны элбэхтэ көрбүтүм Гаврил Сергеевичти. Онон кини кэмигэр бу хорообуттан республиканы биир төгүлүнэн сразу үстүү күн буола бастааччы дии. Оннук. Ол тренер үлэтэ ол ыһыттаҕа дии бутта. Оннук. Ону холобура ким ким ханнык уолаттар баар булааччыларый? Ол Динамо Мишкалыын тустарбар булааны үс чемпионнаах кэлбитэ. Аҥардас чемпионнар үс этэ. Ону таһынан иккис, үһүс миэстэлэр эмиэ бааллар. Ол чемпионнарга Иван Сосин баар уонна Айтал Михайлов дуу Айсен Айтал быһылаҕар аат үһүөн бастааммыт кэлбиппит. Да баҕар сыһыарым буолуо. Ити үс точно медаллаах ат. Онно иккистэр, үһүстэр балларт. Оннук курдук оннук же эмиэ ол же составынан эмиэ Дальний Востокка бараммыт. Манна үчүгэй баатык төрөппүттэрбит бастакы Дальний Востокка барабытыгар Улаан да туду улаан да барабытыгар аха манна турнирга ду Дальний Востокка да барабытыгар ол тустуук уолаттар төрөппүттэрбит ийэлэрбит бары айталлаахха мунньустаннар туохпутугар барабытыгар маннык кошелек тикпиттэрэ бу хаччыгытын маннык аат ити хаччыгытын маннык аат бары маннык баты туспа туспа сиэптээх ол курдук бары маннык түмсэммит үчүгэй баатык поддержкалаан төрөппүттэрбит. Бэйэни тэрийэннэр бастыгы оҕуруу барааһыммыт плазията ыраах барааһыммыт республика таһыгар тахааммыт өлүөн олох ынырты бүөбэйдээбиттэрэ. Олох бары до последнего массынадыла таарсан диэбит курдук олох ону өйдүүбүн. Элбэх киһи оннук маннык дьоннор баа буолуохтара диэннэр аны кошелеку була аны туохпут ыстааммыт иһигэ киирэр этэ. Аны мээнэ көрдөрүмэн дьоннор уоруохтара хайахтара хаччылаах. Точчолорго ыарахан оҕус Россия. Неран чебатык оннук хайыллар да тэрийэннэр ыыталлар да. Ити оҕолорго чоҕуна сүрүн ситиһиилэринэн бу Россияҕа үһүс буолаҕын дии. Уонна оттон республикаҕа хаста даҕаны. Республикаҕа хаста даҕаны мислэһэбин. Тэти улахан арый кыра оҕолортон улахан оҕолорго тахсыахха. Онтон арый улахан оҕолорго тахсан баран ол таһымыгар хайдах тустубуккунуй, уонна ханна дьарыккын салҕаабыккын ону кэпсиэххэ. Мин Милана манна ахсыс класска ахсыһы бүтэрбитим Хорообукка, Хорообут орто оскуолатын. Ахсыһы бүтэрэн бараммын уже биһитини Гаврил Сергеевич уже сайдыахтарын наада диэн куоракка училище Олимпийского резерва ыыта миин ыыппыта. Мин иннинэ булаана Иван Сосин ыыппыта. Уже анараа үөрэнэ сылдьарта мин тиэрбэр. Иннинэн тохсус класска уор училище Олимпийского резерва киирэммин Оннуттан уже уже тоже серьезно уже чугаһаан уже улаатан улахан арый улахан кадеттарга тустар буолбутум. 2000 хас сэттэ сыллаахха онус кылааска үөрэнэ сылдьаммын онно биир улахан ситиһиим буолар Пермь күрэхтэһиитэ буолааччы тупиковой Россия онно тиийэн бастаабытым Пермьҥэ тиийэммин онно эмиэттэн хайда эрэ үчүгэй баатык аһыллан итиннэ финалга кыайарбар былаана ити Яриҥҥа Хмельчикаҕа тушелаабыт приемунан Пермьҥэ онно уже эмиэ бастаабыт эбиппин ол диэн рычаг Милза биир осетин уола буолаата ону хотторон иһэммин Бастыы бүрүөтэ хотторбутум. Иккис бүрүөккэ атахтаан киирэн бараммын эмиэнник тушелааппын өйдүүбүн. Оччо ити приемҥун рукаттан оҥорор эбиккин. Оннук эбит аха. Ол перим хаҥаттан уже. Ити приемҥун ким эбитэ туруорбута дуу? Оттон миэхэ ити приему бастыы тренерим биир Гавр Сергеевич Игнатьев буолар. Онно кини приемнарбын, ити атахтааһыннарбын иин кини туруорбута. Мельницаны иһин бартын кини чачайан онтон уже уже уорга киирэммит уже уже профессионально уже манна чачайан ханна ошибкатын тонкостарын иһин бартын үлэлэһэн на тоже уорга үлэлэспиппит. Мин бастыы тренербар түгэнинэн туһанаммын бу биһиэхэ күтүөттээн Марина Прокопьевна кэргэнигэр кини миэхэ эмиэ классный руководителем этэ Марина Прокопьевна махтанабын Булгар Сергейи булан, хорообукка аҕалаан, чэ баата күтүөт оҥостон биһиэхэ биһи дьолбутугар хорообукка кэлэн биһитини дьарыктаабытыгар биһитини көрөн бу улахан норуоттар иккардылаана маастар нуорматын толоруохпар дылы улаханнык күүс көмөтүн бэйэтин дьарыктаабытыгар улахан махтанабын тириэрдэбин бастыы тренербэр Онно кини семьятыгар, оттон семьятыгар дьолу, саргыны, кытаанах доруобуйаны, иллээх, эйэлээх олоҕу баҕарабын. Бу ити оҕо хааспыт бүттэ инэн дии уонна билигин молодежка таҕыстыбыт дии уже. Молодежка тахсарбытыгар Уорга үөрэнэ сылдьаҕын да? Мин уже бу этэрим эппитим курдук тохсус класстан үөрэнэммин үһүс курска диэри училище Олимпийского резерва үөрэммитим. Онно миэхэ оттон эмиэ үчүгэй баатык классный руководителим Майя Валерьевна Капитонова уонна училище Олимпийского резерва директора очолорго Филиппов Алексей Алексеевич ыныртык поддержкалаабыттара миэхэ эмиэ тустарбар кинилэргэ эмиэ улахан махталбын тириэрдэбин. Оттон училище коллективигэр барытыгар махталбын тириэрдэбин. Баспытааталбар Оксана Егоровна. Оттон мин молодежь күрэхти тустарым улаана туохха уорга үөрэнэ сылдьаммын аҕалаабытым. Онон молодежка улахан маннык результат көрдөрбөтөм диэххэ сөп. Алтон килэ тустар Алтон килэ тустар этим. Онно улаана уже хаамай улахан көрдөрүм диэн оттон бу Махачкала иккиэн үһүс буолбут күрэхтэһии буолар. Эмиэ тупиковая Россия этэ. Онно бу үһүс буолбутум, онтон улахан молодежка суох этэ. Бу республика тустар эрдэххитинэ мин өйдүүрбүнэн элбэх баабылааччыгыт күүстээх баҕастар эйээҥитигэр. Пономарев, Егор Терентьевич, Васильев Дьулустаах бааллар этэ, бу Дмитриев Гурихтаах бааллар. Стручков Вася баара, оҕолорго сылдьан ити Андросовтааҕы, Макаровтааҕы тустуутун буолуо дии. Олох маннык ынырык барьер буолбут, ынырык неудобнай, блин, неудобнай дьоннор баар булааччылар дии. Ол оннук киһилээх атын да. Аха, оннуктар бааллар та биһи хаха эртеннер кэлбэҕэтибитте биһи яамытыр кисе нар хас бидди күрэхтиһэ нар тохтор бааллар нар киссер дьоннорун Ону оҕолорго дьэ Макара Буладик арый удобнай оҕото, ити Андросов Степа эмиэ удобнай оҕото. Илэр кытта наар кисэн тахар, араа-бараа манна киисэр этибит. Онтон молодежка да хаммараммыт удобнай киһи, удобнай ох киһи миэхэ это Да бары тэҥ баайылаахтар этибит. Бу Стручкова Вася да буоллар, Горик да буоллун, бары тэҥҥэ киисэр этибит. Ким эрэ ханнык эрэ күрэхтэһэ ким эрэ кыайар, ким эрэ хотторор. Бу диэн Молодежка этэрим оннук удобно киһи бары буолар аатыт биир маннык бу диэн чөрбөтөр тугум хоох курдук хаддар. Олох бары тэбис тэҥ буолааччы итти. Бары тэбис тэҥ буолааччы. Ким баҕар кыайан иһин этэ. Билигин оннук буоламмыт эмиэ отон били бэйэ-бэйэбитин киирсэммит наар эбиллии конкуренция баар буолан эбиллии онтон иһин онно иһин баар буолуохтаах. Билигин уолаттар бары эмиэ махтанабын буолаа дии. Холобура, кинилэр оннук конкуренция баар буолан биһиэхэ биһи ким эрэ таххар буолар. Мин бары олимпийскай чемпион буолбаххын, бары чемпион мира буолбаххын, үлэһин оннук көмөлөстүм, биир кэм бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөммүт үүнэн таҕыстахпыт. Ону биһи кэккэбитигэр эдэр сылдьаммыт били тренердэр этэллэрин хороҕор истибэккэбит, хороҕор өсөһөн биэрээччибит дии. Ону билин улаатан бараммыт анаатахпытына кинилэр биһиэхэ куһаҕаны баҕаран дуу хайаан дуу буотах дии. Оннук буолаа дии. Олох үчүгэйи баҕараннар этэллэр уонна тренер эппитэ хаһан баҕарар сөп буолааччы. Оннук. Онон бу билин эдэр көрөр оҕолор эмиэ хайаан даҕаны истин тренердэргитин тренергит хаһан даҕаны эһиэхэ куһаҕаны сүбэлиэ этиэ суоҕа. Онон күүстээх бу Ньургун Скрябин курдук тустуук буолуоххутун баара буолаххытына, маннык улахан кылаастаах спортсмен буолуоххутун баара буолаххытына, тренер эппитин олох искитигэр сүрэххитигэр тута сылдьыахтааххыт. Ньургун ыам ыйын бэһис күнүгэр Тааттаҕа Ытык Күөлгэ төрөөбүтэ. Биһи холбоһон бараммыт Даайаммытыгар баран олоро сылдьыбыппыт. Онтон киирэн ол Ытык Күөлгэ оҕоломмутум уонна тахсыбыппыт туохха алдьархайдаах ыарахан суоллаах сир этэ дии сис тыаннан барабыт баран истэхпитинэ аан бастаан Битэр тыраахтар иһин тимирэн турар этэ. Ону саас буолла Димайга. Эттон биэс тыраахтардаах ханныгар биэһин үстээх массыынанан таххыбыппыт. Ох. Роддомтан таххарбын кэпсиибин. 105 Онно буоллаана эһээхэй буоллаа дии. Үс киилэ үс биэһин этэ Ньургун. Онно буоллаана көхсүгэр маннык ожог таххыбыт этэ. Ону биир оҕонньор көрөн баран тулуурдаах оҕо эбит диэн оҕоҕутун хайыыспыккыт диэбитэ били өр айаннаатах алта чааһы быһа айаннаатым ожоҥ көхсүгэр били Пеленка тэлгэһэтэхпитин массыынаҕа таххыбаккын аны. Уонна буоллаана спокойно этэ Ньургун. Аха, тоҕус чаас айаннаан тиийбиппит Даайамматыгар. Онтон туох этэй? Ньургун эмиэ оҕото үс сааһыгар дылы эмпитэ. Эп спокойно кыра эрдэҕиттэн наһаа кыра уҥуохтаах этэ. Онно наһаа кытыгырас этэ. Маннык паапабыт КамАЗка үлэлиир эрдэҕинэ КамАЗ үрдүгэр иҥин сылдьар буолааччы, кабинатын үрдүгэр. Балтараа саастаах оҕо. Онно туох Атас кинини буолла туох курдук ииппит маннык туох диэн ыал улахан оҕото диэн. Эдэрдэрбит буоллаа диэн. Кини бастакы оҕо, онно ыал улахан оҕото диэн. Ол иһин наһаа маннык атаахтаабатах оҕо оскуолаҕа үөрэнэригэр былаана туох эмиэ үөрэҕэр игин кыһаллар ахан этэ ударник этэ уонна ити иккис кылаастан туста барарыгар мин дьиэҕэ этим манна бэлэмнээн олорор этим то учууталбын даҕаны онно ирдиир этим. Или үөрэх, или туох үөрэххин кыайбат буоллаххына тустуугун бырах иин диэн боппуруостар эмиэ тура сылдьыбыттара, но тустабын онно үөрэнэбин, үөрэхпэр кыһаллыам диэн оннук тустан барбыта. Ньургун үһүс кылаастан матасыыкыл ыытарга үөрэммитэ. Кэлээскэлээх матасыыкыл ыытар этэ. Ону лууктуу барар этибит тыаҕа. Онно маннык ыытар буоллаачы, кып-кыра буоллаа дии. Оннук сытар. Мин оҕотоҕун айаннаан иһэр курдукпун. Күүстээх быһылах. Күүстээх буоланыттан кэлээскэлээх матасыыкыл ыытар буоллаа дии, үһүс кылаас оҕото. Уонна буоллаана туох ат иитэ сылдьыбыппыт. Дьэ, Орел диэн ат баар этэ. Ону мэҥэстэ үөрэммитэ. Ону ойбоҥҥо уулата тиийэн баран ата били төҥкөйбүтүгэр ойбоҥҥо түһэн хаалбыт этэ дии. Ата күлүүлээх тохтор моменнара. Уонна туох андьаххай сөбүлүүр этэ кыылыт, айылҕаҕа сылдьарын. Уонна туох паапатын кытта үрэхтэн уу баһаллар этэ. Аны паапата этэр хаһан дьэ улаатаҥҥын Тэбис-тэҥэ уонна уу басыһар буолаан диир. Истэн олорбут хаста да инньэ диэбит буолаах паапатаны матасыыкылтан ыстанан түһэн баран тэбэн көрдөрбүт. Джеки Чан иин курдук, Брюс Ли иин курдук тэбэн көрдөрбүт ону оттон эн хаһан маннык тэбэр буолаан диэбит. Ото ити тустууга кини иккис кылааска Иккис кылаастан барбыта. Манна буолланна били Бары эдэр түөлбэбит, эдэр ыаллар этилэр, бары отутуттан таххыбыт игин хаастаах ыалларбыт бары манна кэлэн хаҥа туттан, дьиэ туттан түөлбэ оҥоһуннах. Кини дьиҥинэн бастакы кылаастан барбыта. Онно Петр Степанович киирбитэ. Онтон мин эрдэттэн былааннаах этим дьиҥинэн. Уонна син биир ханна эрэ спорт школаҕа ыытыам дии саныы сылдьыбытым. Онтон биһи дьолбутугар Хатаровна күтүөппүт Гаврил Сергеевич кэлбитэ, кини иккис кылааска. Сол иннинэ туох диэн били китайский сыр циркаҕа туох набор буола сылдьыбыта дии. Онно игин ыытаары гыммыт. Хата маяа кэлэн туп экзамен туталларын билбэккэ хаалбыт. Хата. Ровно тоҕуһун сыллаахтар хомуйаллар диэн кэнники истэн испитим. Аны киирэн майаҕа ол экзамен туттарыах буолбут. Оскуолаҕа тохтуур билэ отон симик этэ Ньургун. Наһаа маннык туох оҕо курдук буотах. Наар тыл хоноҕото оҕолонон киирэн барбыт бырааттарын Нина дьахайын көрсөр этэ. Наар көмөлөһөр. Спортка маҥнайгы хардыылара хайдах ааспыттарай? Онто манна бастакы тустуутугар первый кылааска сылдьан манна биир манна туһуннарар этим Онно биир сүнньү илиини үөрэппитим. Онно киирэн оскуола чемпионата Маня кыйтарбыта дуу? Аа, сөсүн Маня кыйтарбыта буола манна. Иккис буолбута буола. Дьэ ол бастакы тустуута ол. Онтон ити первый кылааска буолла дии. Онтон Онтон Баатырга киирбитэ, ол Петр Степановичтыын, онтон иккис кылаастан Гаврил Сергеевич кэлэн дьэ, онтон ыла дьиэттэн спортка этиһиитэ элбээн барбыт. Субуота аайы бараллар этэ күрэхтэһиигэ. Киэһэ киэһэ уонна били Гаврил өрөбүлгэ Сергеевич киэһэ кэлэн олох оннооҕор субуота баскыһыанньа Бүлүүгэ баран кэлэллэр этэ. Айка Диманов Гаврил барытын сүүрэн, тойоттору кытта кэпсэтэн, тиэхиньикэни кэпсэтэн. Биһи Гаврил Сергеевич мин онно бальнай үҥкүүнү биэрэр этим. Онно били иккиэммитин туохха киллэрбиттэрэ. Директорскайга быһаарыы суруйбуппут. Уолаттара туохха эрэ анализтара мөлтөх буолан кинини ыҥырбыт этэ директор. Миигин буоллаҕына били конкурска илдьибэтэх оҕолорум хайаабыттар этэ. Үҥсүбүттэр этэ. Репетиция кэлбэтэхтэр ол иһин уһулталаан кэбистэҕим диибин. Онтон Оскуолаҕа ол тустар тустар кэмнэригэр биһиги дьэ манна били кыра буоллаа дьоҥоҕунан трико тигээһинэ буолааччынар били саннын кылгатыыта тиктэ тик тиктэ тик уларыта сылдьан биир өттүттэн буоллаҕына эмиэ биир өттүттэн икки өттүнэн кэтэллэр бытта аны икки өттүттэн көстүбэтин курдук тигэр хомуйан тэрийэн ол тоҕуһун сылларга ытын ол диэки туох этэ буолааччы Хаччы мээнэ һоох, хамнас хойутаан кэлээр. Ону иһин эбээлэрдээх буоламмыт. Эбээлэрбит, эһээбит, эһээбит. Пенсионер убайбыт Павел Владимирович Скрябин үчүгэйдик спонсордыллар этэ. Сырай, ити хоҕуруу игин баралларыгар. Урут этэллэр аймакка биир пенсионер баар буоллаҕына үчүгэйдик Оннук курдук аха. Аны мен холкуоска үлэлиибин хамнаһым кэлбэт. Хамнастара хоох кэлбэт. Ону били барарыгар кэлэригэр Аны кэнники Юра барбыта, икки уолу ыытыаххын наада, проездтарын барытын төлүүгүн. Онтон ити туохтаан баран иһин хайаабыттара. Ээ кэнники арыый да буолбуппут син. Хас субуота аайы күрэхтэһии да күрэхтэһии Гаврил Сергеевич биир да уотан эрэппит этэ дии. Ити Дальнайга баралларыгар Чугаһа диэн Чурапчыга ким баран кэлэллэр быһыылаах. Олох. Дальнай Востокка баралларыгар тэрээһин бөҕөтө буолбуппут ол били кошелек тигэ-тигэбит. Онтон биэс уол баран баран бэһиэ миэстэлэһэн кэлбиттэрэ үс чемпион, онно ол икки призер. Онно буолана көрсө бардыбыт биһи Майаҕа. Бары. Онно атын суолунан баран хаалбыттар этэ кинилэр. Онно тыаҕа таххаммыт аас бөҕөтө астааммыт дьэ көрсүү кыайыыларын били бэлиэтээтэхпит дьэ. Онно Гаврил Сергеевич это первый и последний раз диэбитэ. Маннык хайаамаҥ диэбитэ. Наһаа кыайыылар өссө да элбэх буолуохтар, онно хас сырыы аайы барыта маннык хайаан иһиэххит дуо диэн тохтообото. Ол иһин мээнэ хайаабат этибит. Конечно, Та мин ол бастаан бастакы тустууларыгар сылдьар этим бу манна залга иин. Онно ытыыр иин этэ. Ытыырын олох сөбүлээбэт этим, ытыыр буоллаххына олох тустума диэн. Дьон бөҕөтө көрөн олорор онно тоҕо ытыыгын диэн буолар этэ. Онтон даанайга ээ туохха ол ДЮСШ-ҕа киирэн паапата биир уолу умса баттаабытыгар паапата сүүрэн киирэн наһаа ынырыктык тардан ылбыта дии. Мин онно долгуйа-долгуйа маннык туохтар бааллар этэ дии. Маннык туохта Олох аллараа били маннык стойкалар бааллар колонналар бааллар этэ дии. Ол кэннигэр саһа-саһа маннык көрө-көрө тохтуу сылдьыбытым онтон Ньургун кэлэн баран биирдэ эппитэ. Эн это күрэхтэһиигэ бассыах оххун эн долгуйарга мин наһаа чувствуйдуур эбиппин диэбитэ. Онтон ыла дьэ кырдьык оҕом чувствуйдуур эбит диэн мин мээнэ көрбөппүн. Оттон билигин маама буол маама киһи оҕоҕо мускуйар тахтарына да араастаан тохтуллар бытта итиннэ кыбыталлар манна кыбыталлар оннук тардаллар. Оҕо күрэхтэһиигэ буолла да телевизорга көстөр буолла да тахан баран хаалабын. Тахан баран хаалабын. Долгуйабын ахан. Оны холор хоттору иин да буоллаана били переживайдыырыттан иин ону ханы ханыбын эмиэ аханабын боҕобун. Ол иһин тыл көрбөппүн. Оччоҕо кэнники тустуулар иһин олох көрбөт буолбуккут О, мин икки көрөр паапабыт көрөр. Бас көрүп көтүппэппин. Мин болаана кэнники көрөбүн. Икки игин ый ааспытын кэнниттэн, биллибитин кэнниттэн Ютубка ин киирэммин көрөбүн. Атаак онно көрөбүн. Онтон дьиннээх күрэхтэһиигэ кыайан көрбөппүн. Төһө даҕаны ол экраннаан буола турбутун көрбүккүтүн иһин били онлайн көрө олороҥҥут долгуйуугут өссө быһа буолла Ярыгыҥҥа кыайбытыгар мин манна араадьыйаҕа кып-кыра звугар туруорар туруорар маннык иһилли-иһилли тохтаа да тохтаасы долгуй да долгуй онно араадьыйа урут кэлэр буоллаа дии Онно сүүрэн тиийэн Ньургун кыайда. Оо дьэ туохпутун туохпутун диэбиккини кыайыы үөрүүтүн сүгүн сүгүн биллэрбэтиҥ. Тоҕо этэҕин бар. Телевизорга көрө олорор мин манна. Хойутаан көстөр онно тохтаам паапабыт олох потологар тиийэ ыстаммыта дьонтон дьэ звонок түүннэри Саха сиригэр аймахпыт наһаа элбэх эбит диэхпитигэр дылы оннук туох ощущение буолбута били дьон бөҕөтө эрийбиттэрэ аймах бөҕөтө көстүбүтэ диэн курдук оттон элбэх киһи элбэх аймахтаахпыт буоллаа дии араас улууһунан барытынан мин холобур Өлөөҥҥө төрөөбүппүн Ньурбаҕа улааппыппын Бүлүүгэ үөрэммитим Сунтаарга бастакы үлэлиирбин үлэлээбитим онтон манна Мэҥэҕэ кэллэҕим дии Тааттаҕа даайаммытыгар өссө. Ону даайаммытыгар өссө баран олордохпут дьэ. Төссө тиксиилэри. Оттон аймахтарым тиксииннэн иин тугунан Наһаа үчүгэй оҕон ситиһиитигэр быдан улаханнык үөрэҕин баттыгар Аха, оннук оҕо буолла дьэ. Оҕо диэн оҕо. Оҕо үөрүүтэ, оҕо туга төрөппүт туга буолла дьэ. Кинилэр баран кайтардаҕына эмиэ переживайдыгын. Оо, дьэ манна страдание бөҕөтө. Хас да күнү быһа аһарынабын онтубун мин. Сүүнэн тыынчанан километрдаах эргэ онно Кылмыччы кайтардаҕына олох иэдэйэбин. То хомойор буолла дьонно ол ол хомойуутун эмиэ дьэ төһө эрэ хомуйан тохтолорор диэн аны Дьоно билигин сиэҥҥит тустан эрэ. Өссө биир тустуук кэллэ. Сиэн диэн хаамай оттон хаамай минньиэс киһи Сайаан биһи бастакы иһиэмит буолла дии. Алдьархайын көрбүппү били. Эбээ мин энискиттэн кэлбитим да диэр диэбитин кэнниттэн ылбыттар аны икки соҕобутун эйиэхэ көрдөрүөх суо диэбит. А так Сиэн аттан сиэн тустан эрэр. Билигин баран Белоруссия бараммын, ол барыахтаахпын билигин баран тустуутун көрөн кэлиэҕим. Билиэппин уже ылан олоробун. Тустуу буолбутугар үөрдүгүт дуу, кыратык долгуйдугут дуу? Мин үөрэбин. Балар үөрбэттэр быһа. Мин оҕобун тохтуубун эмиэ. Өссө Барыларын спортсмен оҥоруохпун баарыбын. Бары спортсменнарыттан семьяҕа кэппэспэт иин этибит. Били долгуйбаккын. Ханна сылдьара буолла, тугу гына сылдьар эбитэ буолла. Кинилэр наар манна кэлэн оскуолаттан кэлэллэр, хотоннорун көрөллөр уонна залга бараллар этэ. Киэһэ уоҥҥа дылы бары залга Киэһэ залга айдаллар. Бары төрдүөн. Ол иһин спокойный. Кими да хантан даҕаны түүн оччоҕо кэлиэ тоҕо ханна сырта диэн токкуйуох этэ биһиэхэ. Түөрт уол тухары дии. Бэрээдэктээх буоланнар киһи кыһаммат үчүгэй. Эһи бэҕит үчүгэй холобур буоллаххыт тигиннэргэ. Оннук дисциплинаны, үчүгэй режимы киллэрэҥҥит, биэрэҥҥит, оннук холобур буолаҥҥыт. Мин эмиэ кинилэр курдук эдэр эрдэхпиттэн наар залга үөскээбит киһибин. Ол иһин ити ону батаннар эмиэ оннук кыратык залга бастаан үҥүлүтэлээбитим, онтон оттон бэйэлэрэ уже эмиэ барар буолбуттар. Зала суох киэһэ атаммат буолбуттар. Онно любой көрүҥҥэ үөрэнэллэр. Оскуолаларыгар туохтар күрэхтэһии буолла да барыта кинилэр киирсэллэр. Нэһилиэк, нэһилиэк чиэһин көмүскүүбүччэ биһиги. Оттон онно таххан ити улахан тустуук буолбутугар туох кииппитиэр улахан махтабын бытын тириэрдэбит тоҕо дьита кини тэбис-тэҥҥэ барсан Белоруссия олорон дии атын дойдуга баран олорсон поддержкалаан көрөн-харайан илдьэ дии Иччэ тустуук буолуор дылы. Кинилэр хас сыллаахха холбоспуттара 2010 сыллаахха. Уон сыллаахха. Аха, уоҥҥа холбоспуттар. Аан бастаан киирэн кэлбиттэр мунна. Э бастаан эппитэ Ньургун, кыыс илдьэ таххабын. Ону ыйыппытым, серьезный да, серьезный диэн буолбута. Чоччоҕун аҕал диэн. Подругалары иин көрбөппүт диэн. Уруккулуу били сахалар туохтарынан Оҕус дьоннорбут иин оннук ииттэхтэрэ дии батта биһитини ону маны тутуһарга ол иһин оннук тохтоон онтон кэлбиттэрэ. Киирэн кэлэн онтон хаан бараммын эппитим. Хайа үсүө баһын уннаах эбиккит тоҕо кэпсээбэккитий диэбит. Биллиҥ даа диэбиттэр. Билэн булла дьиттэн хайдах түөт оҕо тухары да. Онтон сайааммыт оҕолонноххутуна биирдэ сыбаайбалыахпыт диэммит дьон сүүсчэкэ харах көрөн олордоҕуна диэн эмиэ тутуһаммыт биир сыл буолан баран сыбаайбалаабыт. Манна тэлгэһэбитигэр үс сүүсчэкэ киһилээх сыбаайба тэрийбиппит. Уонна туох да күрэхтэһии барар күрэхтэһиигэ барыыга бар оннук бары үөрэннэхпит дии. Онон туох Уонна кыайыыга игин үөрүүбүт игин барытын тэҥҥэ үллэстэр буоллахпыт барытын. Ол гынан баран туох оттон оҕо бэйэтэ сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанара уонна онно бэриниилээх буолара улахан кыайыы дии саныыбын. Холобур, быраан ханна эрэ суол ортотугар быраан кээспэккэ бачча сыл тухары дии иккис кылаастан диэн ахсыс аҕыс саастаах буоллаа дии. Аҕыс сааһыттан 35 сааһыгар дылы тустубут. Баам дии. Массыына тыаһаабат, туох даҕаны сигналлаабат. Вообще, онно ынырык Ынырык үчүгэйдэр халгына. Сайын, ин, саас, олох ынырык үчүгэй буолар. Тишина дии. Вообще. Просто утуйа тахаары ыттар үрээчилэр. Куһаана диэн асан Олор мэһэйдээччи. А так Бөтүүк хаһытыыр улуону. Бөтүүк хаһатыыр. Бу барыта Ньургун аҕатын владениета турар. Аны атаҕым бэйэтэ үйэтин саһаан тухары суоппардаан. Үлэһин. Элбэх Транспора элбэх. Транспор. Бу тугум начальнай оскуолам манна үөрэнэ манна кэлэн үөрэнэр этибит. Бу билин гараж буолан турар дии. Бу онно мамам ийэм булан онно үөрэтэр этэ. Бальные танцы. Иннэ бу бутугар залата этэ начальная оскуола. Онно киирэн үҥкүүлүүр этибит. То онно хаамый бастыгы тустууга хардыылаабыт залым бу турар. Бу бу оскуола үөрэнэ диэммин сүүрэн тахаммыт манна киирэн суруттарбытын өйдүүбүн. Оннуттан бу бу онно төрдүс кылааска үөрэнэн, онтон төрдүһү бүтэрэн бэһис кылааска уже бу улахан оскуола диэн. Бу улахан оскуола спорт зала турар да? Улахан оскуола спорт зала турар. Манна эмиэ эмиэ физкультура им буолар. Онно ахсыс кылааска манна үөрэммитим. Ильята манна бу бастыы оскуола бастыы кылааска киирбит оскуола бастыы кылааска киирбит манна оскуолам территорията манна элбэхтик үүрбүт көппүт. Оҕолору кытта дьээбэлэһэн, кыргыттары кытта дьээбэлэһэн уонна улааппыттым бастыы кылаастарга. Билигин ата күүс сэниэ ылар хирим буллаа дии. Билигин буллаана буоттан бэйэм дойдум, мин хорообутум. Онтон мин күүс ылабын. Манна өссө ол хорообуттан дальше бардахпытына би тохпут төрүттэрбит олорбут сирдэрэ Харбатах диэн баар. Ол онно саас кэлэммит кустаан, хайаан, сынньанаан, күүс ылан бара сирбит. Мин бу кырдьык ахтыныахпын баарым манна бу хорообутум олохтоохторугар миэхэ бастаан бастыы кэмнэрбэр былаана күрэхтэһиигэ барарбар ол хаҕана бэйэҕит билэҕит маннык хаччы иһин боппуруоһарыгар ыарахан этэ онно миэхэ абаҕам Павел Владимирович Уонна бу хорообут олохтоохторо Светлана Николаевна ынырыктык көмөлөспүттэрэ уонна ынырык улахан махталлаахпын. Бу уопсайынан хорообут дьонноро мин барарбар кэлбэр элбэхтэ оттон финансово да буоллун, бэйэлэрин поддержкаларынан даҕаны тугу кыайалларынан ынырык элбэх көмөлөспүт дьоннорум буолаллар. Бу улахан спортсмеҥҥа спорт спорт спортсмен буоларбар көмөлөспүт дьоннорбор барыларыгар махталбын тириэрдэбин. Уонна дьамын туох бастыы кылаас иккис үһүс кылаас көрүнэ дьамын манна олордохпутуна тренерим Гавр Сергеевич Игнатьев кэлэн үчүгэйдик тустар оҕолорго диэн Асикс борсоско бэлэхтээбитин өйдүүбүн. Уонна миэхэ икки эрэ борсоско биэрбитэ. Иван Сосиҥҥа уонна миэхэ манна кэлэн перемена урок буола турдаҕына тугу кылааһа тоҥсуйан ыҥыран ылан уонна борсуокка биэрбитэ. Асик үчүгэй оннук эриһини подошвалаах уже улахан да буоллар ынырык үчүгэй этэ. Аны ыбылы баанан бараҥын Кып-кыра оҕо ынырык мотивация ынырык мотивация буоллаҕа дии. Бу үчүгэйдик тустар диэн көрөн, бэйэтэ уонна хараҕынан көрөн. Кылааһын оҕолоро бары көрөн турдулар. Аха, онно ынырыктык Астыммытым, ынырык үөрбүтүм. Ол куртуга борсук, аһаа куртуга борсукка наһаа көрөм, мула бастыы борсуккаларын тутан көрөм, оо, маннык үчүгэй бай, үөрбүтүм, көппүтүм аай. Гаврил Сергеевич хэпкэ мотивациялыыр эбит, а, бу санаатахха. Оттон ол хаанан ынырык хайаабыт эбит түүнэ. Биэхэ ол борсукка үөрэрин ынырык буоллаачы холобур. Ол ол кэмнэргэ була борсукканы ыларга даҕаны биэхэ кыллыга курдук этэ Конечно. Ол иһин бээтиттэн ол икки борсукканы үөрбүт олох биэхэ ынырык мотивация этэ. Ынырыктыкпын аттанан. Видео Видео кирдин эн. Привет, привет. Азыр боростуйну тоохтоон инни. Балгын бердим. Тера да кадера красиво нроктаңын. Давай, Турман. О, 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 че, че, че. Киренис, киренис, о, кэллэ, кэллэ. Дагаса анньан. Анньан көбөр таарта харды, толохтоолааны. Отубу парус иһигэр үһүөбүт, төрдүөбүт Александр Гаврильевич Барбовны птица. Аха, кинигэ курьердуу. Мэҥэҕэ уопсайынан аҕыйах аҕыйах дэриэбинэ баар. Маттаҕа баар, Төҥүлү, Тумул, бу Бэстээххэ баар, Павловскайга баар, Хараҕа, Майаҕа, Табаҕаҕа баар. Уонна тустуу. Уонна тустуу. Урут дэриэбинэ аайы баар. Аҕыйах баайа. Дэриэбинэ аайы, дэриэбинэ аайы урут оннук буоллаҕа, дэриэбинэ аайы барты барт. Лаҥкыга, Хорообукка, Бэдьимэҕэ бахас дэриэбинэ аайы баар. Биир аҕайаабыттар, большой аҕайаабыттар. Тренер. Блин, зато оннук база бар буочуй улахан. Централизованный интернаттаах юм Аха, бу бастаахха бу онор чоккой база тутуллан тутулунна. Биһиэхэ манна вообще туох баар условия барыта баар. Манна 18 сүрбэ миэстэлээх интернаттаах, ону таһынан бу туспа борсовскай заллаах, аллараа бассейннаах. игровой заллаах. Барыта биир сиргэ. Барыта биир сиргэ. Манна уолаттарбыт интернаппыт толору. Манна үрдүттэн олороннор аһыыллар, тиийэн үөрэнэллэр. Манна интернакка олорооччулар күҥҥэ иккитэ дьарыктаналлар. Маннык үчүгэй условия. Оттон күҥҥэ иккитэ дьарыктаналлар ол оскуолаларыгар хайдах Оскуоланы кытта уже уонна бу биһиги директорбут Зустайн Иванович уже образованиены кытта кэпсэтэр уже ол оскуолаларын чааһын быһаарсыбыт этэ. Сарсыарда Биһиэхэ мантан дьарыкпыт була 11-тэн буолар уонна киэһэ 4-тэн буолар. Онно бу интернат уолаттара кэлэн дьарыктаналлар. Ону таһынан өссө бу сарсыарда 9-ка уонна 3 чааска уже дьиэлэриттэн сылдьар оҕолор кэлэннэр манна кыракый оҕолор бастакы иккис класстар, үһүс класстар. Резервистэр да. Кэлэннэр манна эмиэ дьарыктаналлар. Дьэ Ньургун онтон биллэн турар хас биирдии күүстээх эр киһи кэннитигэр Эмиэ күүстээх кэрэ аҥар турар баар буолар дииллэр. Ол оннуттан бэйэн кэргэнин туһунан кырдык кэпсээн иһитиннэр. Аха, тоннук өпкө даҕаны ити Макар. Мин былаана кэргэммин кытта 2008 сыллаахха ровно кини төрөөбүт күнүгэр билсэммит, бастыы күммүт, бастыы көрсүүбүт төрөөбүт күнүгэр, кэргэним төрөөбүт күнүгэр көрсүппүт. Ол күнтэн ылтаттан күн бүгүнүгэр дылы сылдьабыт. Билсэн бараммыт 2010 сыллаахха ыал буолан, холбоһон, оҕо төрөтөн, уже аҕа, ийэ аатын сүгэммит 2010 сылтан быһа бүгүҥҥэ дылы бэйэ-бэйэбитин өйөһөн-өйдөһөн кэлэн оттон тэҥҥэ олоробут бииргэ. Мин кэргэним аататын Мария Карловна Девичья Макарова, билин Скрябина буолар. Онтон былаана кини оттон пока данное время оҕолорун оҕолорунан дьарыктана олорор. Мин тустар бириэмэбэр былаана кини Та миин поддержкалаан мин тиста бу тустууга барарбын уже кини бэйэтин ис сүрэҕиттэн уже бэйэтэ билэн буллаҕына мин сыаллаах-соруктаах буоларбын билэр буолаа дии. Үлэһин буллаҕына кини ону өйдөөн миэхэ утары баран миэхэ бу тустарбар биир даҕаны мэһэй оҥорбокко холобура мин дьарыктанарбар бар сборга барарбар кэлэрбэр биир да мэһэй оҥорбокко оҕолорун бэйэтэ көрөн-истэн уолбун буллаҕына дьарыгар илдьэн оскуолатыгар таһан наһаа үчүгэйдик оттон көмөлөһөн мин баҕабын санаабын толорорбор ынырыктык күүс-көмө буолбут киһим кэргэним буоллаҕа дии ону наар куруутун чугас аттыбар баар буолан Тэһин балайда тэһин туох диэххэ тон сыалбын этиһэрбэр ынырыктык көмөлөспүт киһибин кэргэммэр. Тон бу түгэнинэн туһанаммын кэргэммин ынырык улахан махталлаахпын, махтанабын, таптыыбын, убаастыыбын. Тонно бу курдук үчүгэй баатык бэйэ-бэйэбитин өйөөн, өйдөһөн кырдьар ааспыт эрдилэртэн тэҥҥэ бииргэ олоруохха диэн баҕарабын. Тобу Белоруссияҕа бараҥҥыт алта сылы быһа олорон кэллигит. Онно холобура Белоруссияҕа ол көһөргүтүгэр кэргэнин хайдах сыһыннаспытай? Оттон бу эппитим же курдук миин кэргэним бу тустуу именно тустуу тугугар то по жизни даҕаны миигин ынтык любой балаһыанньа ынтык поддержкалыыр. Ону бу көһөөммөр даҕаны холобура миэхэ улахан туох да диэн маннык утары тыл кини кини өттүттэн баарса кэлбэтэ. Утарсыы көрсүбэтэҕин. Утарсыы көрсүбэтэм. Мин ханна барабын кэннибиттэн батыһа дьэр. Онтуката наһаа үчүгэй, ынырыктык абыраата миэхэ туохтааҕына оннук личный туох Ол проблема суох. Нууччалыы эттэххэ крепкий тыл булла диэбит надежный тыл. Илин мин ханна барабын даҕаны кэннибиттэн батыһа дьэр холобура. Ону Белоруссияҕа тиийэн баран онтон һин биир били любой киһиэхэ комьюнити буллаабыт да кэпсэтэр дьон аралдьыйарга биһи биир кэпсэтэммит хайааммыт бэйэбитин таһаарынабыт дии ону ол холобура анараа тиийбиккитигэр круг общения иһин биир кыччыыр буллаа дии ону хайдах туох ыараханнары аастыгытый ити өттүтүгэр уонна хайдах ити ыараханнары туораатыгытый Онтон биһи мантан тиийэрбитигэр буллаҕына Биһи убайбыт Владислав Витальевич билин оттон Белоруссия старший тренеринэн үлэлиир. Кини бастыы кэмнэрбэр ынырыктык көмөлөспүтэ. Кини дьиэ кэргэнигэр эмиэ махтанабын. Биһи дьиэ буларбытыгар, оскуола буларбытыгар, даже оскуоланы тиийэн иккиэн тиийэн Витальевич, Владислав Витальевич иккиэн тиийэммит кэпсэтэн уже уже местный Владимира авторитета күүстээх буолан Чебатык уолбут оскуолатын кэпсэтэн Чебатык сразу аккаастаабы хаатылбыттара махтанабын улаханнык уонна да үлэһин сахалар иин баар буоламмыт биһиэттэн эмиэ инник улахан ыараханы көрсүбэтэхпит диэхпин баарым. Тоҕо диэтэргин биһи былаайыктаах бааллар, дьиэ кэргэнэ баар үлэһин иһин биир сахалыы иһин биир кэпсэтэр этибит. Онно билиҥҥи олоххо даҕаны иһин биир уже телефонунан видеовызов любое время иһин биир кэпсэтэ олороҕун. Үлэһин наһаа оннук ыарахаҥҥа түбэспэтэхпит. Кэргэнин 2008 сылтан уже тустууга киирдэҕэ диэби. Онно 2005 сылга олох почти эмиэ улахан тустуук карьератын ааспыт кэриэтэ буолла диэбит Уже бартын билэрэ буолуо билии. Онтон тустаргын иин көрөр ду? Ону генератаҕат ту? Атын тустарбын ин көрөр. Канан баран бу кэнники уже улахан профессиональный спорка тахан баран уже маннык сыаллаах-соруктаах буоламмыт улахан сыаллаах-соруктаах буолуохпут. Ити семейный булар мин тугум сыалым оруйум уже семейный буолар буола барда. Үлэһин бииргэ маннык биир сомоҕо курдук ыныртык страдайдыр ынтык маннык дууһатыгар чугас ылынар тоқотторуубун кыайыыбын даже ыаддьан киирэн барар давление хамнаан барар ардыгар сорох күрэхтиилэрин көрбөт иин диэн курдук улахан күрэхтиилэр конечно кыракый күрэхтиилэргэ наар сылдьар дьаһатыыр Белоруссия буолбут күрэхтиилэргэ бартыыр кэлэн семьябын кытта кэлэн көрөннөр тоже фанатым мин хаамы чугас верный фанатым была Курутун 24 на 7 бииргэ киһин барта страдайда хотторбу пулахпа эриэммин уже бастыгынан уже кэргэммэр эриэммин холобура маннык буолла тадаан тауллуота чэ ничего хадахных Ник уоскутан үчүгэй Ты поддержкалаан. Бэт Ньургун мин эйиэхэ олох сөптөөх киһини булбуккар тус бэйэбиттэн эмиэ олох үөрүүбүн этиэхпин баҕарабын. Инник булла дии киһиэхэ бэйэн киһин төһөннөөн чугас, төһөннөөн бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөҕүт. Оччоннон дьоллоох уонна кытаанах дьиэ кэргэн буолар. Вот оннуттан эти уолгут тустарын иһин хатаан көрөр дуу оннук онлайн көрөр дуу или баран көрөр дуу Минскийгэ диэн мин ровно тэҥҥэ күрэхтэһиим буолаалааччы мин кытта сайаан киэнэ. Наар постоянно күрэхтэһиитигэр бараадьыр. Постоянно баран бэйэтэ дьээн бу манна аха эрийэрдэ олорор эрдэхпитинэ бэйэтин массыынатынан күрэхтэһиигэ дьэн тиэн наар көрөн хаһатаан постоянно аттытыгар дьарт үлэһинтэн көрөр уолун кэлин онтон булана уолбу бу иннинэ эмиэ футболлуур диэн дии футбол тустуу маннык Минскэйгэ тиийэн баран Динамо Москва филиалыгар киирэн үчүгэй баатык эмиэ футболлаан испитэ футболун эмиэ төһөбүлүүр аҕайта ону тэҥэ параллельно ону тустутугар диэбитэ онно барыта кэргэним барыта бэйэтэ таһаан дьарыгар буоллун күрэхтэһиитигэр буоллун барытыгар таһаан илдьэн үчүгэй баатык маннык илдьэ сылдьан күрэхтэһиннэрэр этэ. Үлэһин күрэхтэһиитигэр постоянно сылдьар үлэни тэҥҥэ Тоти Владя профессиональный спортсмен, холобура дьарыктан, ханньанартан, үчүгэйдик аһыыртан ураты тугахха даҕаны төбөтө дьоһуктаах. Оннук. Ол ону бартын эн кэргэнин кэннигиттэн эн туохтаргын оҥоро хартаҕа дьыбыт да. Уже эн туоххун саба хартаҕа диэн. Онон олох көмүс киһилээх эбиккин дии. Сорох дьоннор оннук онно арыйатын сыһыаны көрсөллөрө буолуо. Оннук буолуо дьэ. Элбэх киһи оннук хайааччылар ото истээччибин холобура оннук оннук балаһыанньа сөп түбэспэххэлэр холобура эрдэ бүппүт уолаттар эмиэ бааллар. Билэбиттиибин оннук уолаттара. Билигин мин кэргэним кэргэммэр махтанабын наһаа күүскэ. Эн билин ол до конца туһуннаҕын дии. Оннук буолла. 35 сааскын почти туолан баран тустан бүттэҕин дии. Вот олох уһун карьера. Тэҥҥэ хаҥалаабыппыт. Мин хаһан бүппүппүн да өйдөөбөппүн. Оннук ыраатта дии. Уонна баччаакыл эн тустаартын холобура. Страшно было. Уһун туох баары бартынааһын. Мин ахсыс аҕыс саастаахпар уже тустууга оруттарымаммын. Онтон бу күн бүгүнүгэр дылы диэбиккэ дылы. Бу бэһээ типа почти таарсыга туһуннум холобура. Оннук курдук до конца хас да сылы быһа тустууга. 2008 сыллаахха. Мин студенный киирбитим бастакы курска. Үөрэнэ сылдьантан төрөөбүт күнүм күнүгэр кыһын билсибиппит. Атын онтон аттан Ким эрэ билсиһиннэрбитэ дуу? Или хайдах эрэ обстоятельствоны буолан хаалбыта? Оннук билсиһиннэрбиттэрэ диэххэ. Кини кэлэр, кини баара буолуо диэн билбэтэҕим, просто подругам, ата однокурсница илдьэ барбыта. Миин кытта барыс түргэнник кэлиэхпит диэбит курдук. Тиийбитим билсибиппит. Наһаа официальный диэн курдук. Буолбатах это кини билсиэннэрбитэ диэххэ Антон бастакы хардыылары Усайнаан эһиги бу бииргэ буоларгытыгар ким оҥорон саҕалаабытай? Хайдах билсиһии хайдах барбытай? Хайдах диэххэ простой аттан обычный туох курдук билсииппит. Бастаан иһин биир бэйэтэ эрийбитэ, бэйэтэ суруйбута, бастаан курдук билсиһэн бараммытыттан икки-үс игин ый билистии быһалахантан курдук кэпсэтэн бараммытыттан Ijjan хаалаабыт диэби курдук аха. Паара буолан хаалаабыккыт дии. Онтон ити кини онно уже уорга олорор буолаатый? Кини былаана мин былааны били төрдүс кылаас диэн биэхэ оох. Ол иһин төрдүс кылааһы көппүт буоламмын били уже бастакы курс буоламмын кэллэҕим дии кини 11 класс школа оҕото курдуктан буолар буолаа дии. Курдук Тунук билсибиппит, дьиҥэр тэҥнэр буолбут биир ыһыллар диэбит курдук тунук билсиһэн бараммыт оттон уон сыллаахха ыал буолбуппут, оҕоломмуппут курдук. Билигин Ньургун тустарыгар онтон биллэн турар иһин биир долгуйаҕым буллаа дии. Көрөҥҥүн, хайааҥҥын. Онтон уолгут тустан эрэр. Ону хайаларыгар быдан күүскэ долгуйаҕыный? Бэйэм тустууну дьиҥэр наһаа маннык көрөрбүн сөбүлээбэппин. Маннык олох бэйэм эмиэ ыалдьан барабын диэбит курдук да маннык тутулуйбаппын диэххэ сөп да маннык иһин биир ыгылыйаҕын игин буоллаа дии киһин наһаа хайааппын гыммат иһин биир көрүөхтээхпин буоллаа дии көрөбүн. Оттон иһин биир иккиэннэригэр оннук уже долгуйабын диэбит курдук. Иһин биир биир эмэ түгэҥҥэ буоллаҕына ыарахан кэмнэр буолаллар дии. Любой спортсмеҥҥа иһин биир олох ыарахан кэмнэр буолаллар. Ол кистэлэҥ буотах, онно эн холобура хайдах Ньургуну поддержкалааччыгыный? Ньургун Скрябин кэргэнэ буолар уопсайынан улахан улахан спортсмен диэххэ дии. Улахан спортсмен буолар кэргэнэ буолар хайдаҕый? Ыарахан буолла. Это маннык туох өтүтүгэр диэхэ. Санан хин биир семья буолан бараҥҥын дьиҥэр бииргэ олохтааххын иин диэбит курдук постоянно уже ыал буолан бараҥҥын биһини була на расстоянии на телефонунан иин кистэр буолан туката ыарахан постоянно хуоҕаан а так кэллэҕин это хин биир внимание уурар буолаа дии так наһаа Таһаамый онтуката булла. Ахтаһабыт, оҕолор ахталлар игин. Аты бу кэнники сылларга наар бииргэ эртигит өссө. Эрдэ ол ыраах оҕус сылдьар этиэттэ. Таха Белоруссияҕа көһөн баран туохтаабыта. Та биир маннык туспа олорорбут ыарахан диэн. Биир анараа бардаҕына холоро постоянно анараа баар буолан наада буолла. Мин илдьэ барабын диэн холобур илдьэ баран Белоруссия алтаһыл олорбуппут. Үчүгэй баҕайытык. Онно Белоруссияҕа көһөргөр туох ыараханнары көрүстүн холобура олох билбэт дойдугар хобус соҕотох тиийэн кэлэҕин буллаайы кэргэҥҥинэри кытта. Ону ол ыараханнары игин хайдах тураатыгытый? Это биир туох буллаа дии. Атын спортсменнары игин холобура иһин биир пример оҥостоон ба холобур холобура кинилэр эмиэ кэргэттэр эмиэ маннык тулуйан олороллор холобура кэтэһэллэр кэргэттэрин тугун дьарыгын үлэтин диэбит курдук буолаа дии иһин биир хайааннар поддержкалааннар холобура өйөөн тэҥҥэ сылдьыһалларын иһин биир пример оҥостоон буолла холобура биһиэхэ спортсменнарбыт элбэхтэр буо биир тиэрбитэр. Владиктаах Лора Аня бааллар этэ, Андреевтар. Кини эмиэ чубаатыгыны күбэлээн, онтон хахалартан иһин элбэх буолан олорбуппут диэн курдук. Бекреневтар кэлбитэ, Тютриннар кэлбиттэрэ аннын. Биир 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 туохтаах буолбут дии. Биир эйгэҕэ Биир эйгэ, аха, ол иһин да көрсөбүт, кэпсэтэбит, дьэ курдук наһаа туох буолбатах этэ олох маннык ким да хоох игин диэбит курдук буолбатах этэ үчүгэй наһаа маннык туга хоох дойду спокойный ол иһин киһи наһаа наһаа суетата хоох ханна атын сиргэ кэллим наһаа маннык ол Таһым биир Россия регионугар сылдьар курдук буолла да Ото будан спокойный. Ханнык даҕаны туохтан холор хаха сиртэн да даже спокойный. Чүй. Продукта түтүгэр барыта баар, туох барыта. Ас өттүтэ. Оҕо өттүтүгэр проблема көрсүбэккит дии. Оҕолоотунар өттүгэр. Ааһына итон занятие да элбэх оҕолу холоро сайыннарарга. Суоллара эгин холобура улахан куорат буолан түчү киһи пробката ханна баҕар масналаах балаханы тиийэҕин. Онтон оҕон хайдарыгар даҕаны үчүгэй условиялаах. Алаас дойду ыраас местнай продукцияларын игин, местнай туохтарын игин быдан маннык туохтууллар. Үрдүктүк туталлар диэххэ хааппылаа ол иһин үчүгэй. Ньургун тустарыгар ити араас международнай турнирдарга баран тустааччы дии. Европаҕа элбэхтэ тустуута. Ону били онлайн көрөөччүгүн да? Онлайн көрөөччүм аһаа. Ол көрөгөр төһө долгуйаҕыный? Туох-туох эмоциялар киирэллэрий искэр? Онтон Тэһин биир туохха көрөр курдук. Жизнь иһин биир көрөр курдук та аренатта эмин туохха олорон эрэ трибун олорон көрөр курдук. Тэһин биир долгуйабын наһаа билэбин көрөрбүн уопсайынан тустун ойын. Тэһин биир көрөбүн. Тэһэ даҕаны хайатым бэйэм оттон эмиэ Даже мин долгуйааччыбын сөп. Ньургун тустарын көрөммүн. Ньургун урут чугас доҕорум этэ буллаа дьоло. Наар постоянно бииргэ сылдьан, биир кэм бииргэ сылдьар буола сылдьыбыппыт. Ол кэмтэн биллэн турар орох олох араартаатаҕа дии биһигини. Ол да буоллар һин биир ол урут чугастык доҕордоһо сылдьыбыппынаан ынырык долгуйабын олох кини тустарын көрөрбөр. Эйиэхэ өссө буһа адьахай буллаа дии кэргэнигэр. Ону ол искэр туох-туох эмоциялар киирээччилэрий тустаһарыттаҕына? Тугу-тугу толкуйдаан ааһааччыгыный? Олох туора маннык эмоция киирэр игин диэбин. Просто долгуйабын олох давление мен түһэн хаалар игин короче. Чүйдүк хаалаппын игин короче маннык аппетит игин хоох болан хаалар им была ди. Оннотон хайдар олох киһи күрэхтэһиэн иннинэ күн уже буолан хаалабын. Көрөм гаммын көрбөтөхпүнэ быдан үчүгэйдик тустар диэн хайдар. Бэйэм санаабар курдук. Ити холобура биһи көрбүппүт сөп Ньургун тустарын бартын кини Ерыгиҥҥа тустарыгар уонна ити Европаҕа тустарыгар хайдах эрэ олох сирэйин хараҕын олоруутугар көстө сылдьар Бу блин точно ытар, точно кыайар диэн. Оннук холобура эн эмиэ көрөөччүгүн да хатаан кини эмиэ иһинээҕи эмоциональнай состояниетын, психологическай бэлэмин бу күрэхтэһиигэ баран точно кыайар, бу күрэхтэһиигэ улахан арыый мөлтөх настройдаах баран эрээрин диэбит курдук оннук эйиэхэ көстөөччү да кини. Атын мин бир биллэр булаа ди. Хоруйдьа иһдьэр булаан харазы. Тэн эппэт. Холбан хаан ыарыйдым, хаятым дьинтэн жалуйся гына жавап булаа ди. Мииригин иннинэ хора дьаһдьарыым буолааччын үчүгэйдик эмтэммэккэ эн киирэн холоротон а так бэйэтэ күрэхтэһии иннинэ наһаа туохтаабат ээ наоборот бэйэтигэр киирэн хаалар наһаа кэпсэппэппит бэйэм эмиэ наһаа беспокойгын сатаабыппын стройкаланарыгар мэһэйдээбиппин а так наар сборга сылдьар буолар буолан устун оннук бараллар ол иһин наһаа маннык олох тугун Маннык бу ырыгалы хайаан да кыайар игин диэн наһаа маннык олох тугун биирдэ даҕаны аха көрө көрө иликпин диэххэ сөп Тонар сбортан бараллар ба. Ол иһин олох билиҥҥи бу туругунан бэйэтэ аһаа оннук хим биир биллэр буолара буолуо гынан бэйэм наһаа замечайдааччым бу. Ньургуҥҥа олох Бу олоҕор олох хаамай улахан бэлэҕэ буолар эбиккин дии санаатым. Хэп мин бэйэм көрөммүн. Кыыстаах уол оҕотун төрөтөн биэрдин, бу спортивнай карьератын быһа өйөөҥҥүн. Уонна онно аттаран билигин дальше тугу былаанныы сылдьаҕытый? Ньургун уопсайынан иннитигэр инникитигэр бэйэтин хайдах туох дуоһунастаах көрөрүй бэйэтин? Былаан дьэ. Былаан это пока биир бэйэтин мин бэйэм хаддара маннык диэн эрэдим. Биир уон хүрбэ алта сыл тустубут киһи холобура опыт була. Бэйэтэ холобура хүрбэ алта сыл киһи эмиэ биир идэҕэ сылдьыан наада буоллаа дии холобура. Ол иһин иһин биир бэйэтэ билбитин, опытын кэнниттэн иһин биир кимиэхэ эрэ хаалларыахтаах диэмин хадара хаһаныыр этим уонна холобура бэйэтэ атын идэни холобура боруобалаан билэн игин атын эйгэни эмиэ холобура иһин биир атын эйгэҕэ хайаан көрүөххүн наада буола бэйэҕин ол да буоллар бэйэтин кэнниттэн холобура иһин биир билиитин хаалларыахтаах диэмин тренердаан дуутан иһин бииртэн Онтон хаҕылыыр ордук диэммин. Тустууттан улаханнык тэйбэккэ дии. Ото хаамай биһи кэтэспит, өр кэтэспит саамай сыаналаммыт мэдээлбит оттон бу Европа континенин киэнэ Бу Бу аты Рим үрбэ халлаахха таһам улахан саамай сыаналыыр сыаналаах медалим бу Европа чемпионаттан сүрбэ халлаахха иккис буоламмын. Белоруссиятыттан баран. Белоруссияттан. Таас. Тимир буотах ай кутталлаах баа билиһин олох. Олох харыстыы диэбин. Картык оҕоннары адьынар металл дьарбалах. Ну вот Фарфорду туйду бу. Оннук буолараат. Оннук эмиэ кубоктаах бэбиттэр бу Европа. Бу итальянскай олох европейскай туох эбит Никте Кутталлах бай. Киһи адьана адьата курдук. Мин тоҕуон аҕыс сылга кэргэн ламараммын хоробукка тахсыбытым. Мен аҕыс хоробутур. Нобулана ноябрь ыйтан тоҕун сылтан уже штат штат аҥара биэрэннэр Ону саҕалаабытым. Билэбин. Оҕолору оҕолору набордаабыт. Оскуола оскуола тиийэн сразу оҕолору набордаабыппыт. Набордаабытым, то есть онно была бары кэлбиттэрэ. С первого по одиннадцатый класс бары кэлбиттэрэ. Онно интэриэһинэй быһыылаах бастаан оҕолорго боруобаланан көрөөрү хайаарыда. Маннык стройга улаан это примерно Төрдөнчө оҕо 35 35 35-40 человек стояли. Онтон Хоробукка, Хоробукка. Хоробукка ол би туохпут залбыт боллаана хуох этэ. Ол би актовый залга чилердибит туохха оскуолаҕа. Школаҕа ми болаанно. Онно буоллаҕына ити сааһыры быһыылаах где-то февраль-март этэ ыйдар этэ. Ол дьарыктан тахсан баран истэхпинэ ровно обед кэмигэр биир биир учуутал биир маннык биир оҕону мөҕө турар этэ. Онтон мин чугаһаппыт туох буолла диэппэр ол учуутал ээ бу оҕону оҕону кырба ээ оҕону охсубут хайаабыт индин этэ. Онтон ол учуутала бара алла, онтон мин Ньургун акация диэн Ньургун сылдьар эбит. Ньургун ытаабыт. Ону Ньургун туох буолла ээ туох буолла диэтэм дии. Ньургуну да билбэппин буолла. Бастаан онтон булаана ол ытаабыт мына ытым диэн бэйэтэ саҕалаабыта батта диир аны эчебайтык бэйэтэ саҕалаабыта батта ол иһин мин тура охсубут туҕайаабыт туча это Онтон чэ туха кэлэр дьарыкка кэлэр диэмин ол онно ыҥырбытым дьарыкка это в 99 году это было февраль март где-то эти ыйдарга онтон онтон хасын күнү кэлбитэ сразу Ньургун Кэлбитэ онтон шөбатык хап-хара инэтэ олох загорелай баайта хап-хара. Оттон оҕолору тэҥҥэ оҕолор сылдьыбыттара. Онтон где-то где-то буоллаҕына через месяц уже. Через месяц это ду сүрбэ биир, сүрбэ икки киилэлээх этэ. Онно. 19 сылга через месяц улус күрэхтиитэ буолбута. Улус күрэхтиитигэр тиийэн хайдары бастаалбыта. Сүрбэ түөрт киилэҕэ этэ. Аны улус күрэхтиитигэр онно возраһа суох этэ. Просто оскуола оҕото киириэхтээх. Ну, сүрбэ түөрт киилэлээхтэр улахан саастаах класстаах класстар класстар эмэ киирэллэр Там үс-түөрт сылаҕалар эмэ киирэллэр Где-то кини иккис класс буолла, бэһис класстар эмиэ бэһис класстар сүрбэ түөрт киилэлээх оҕолор бааллар эбит. Олор эмиэ киирэллэр. Ну хайдара круговойдаан хайдара ким эрэ туша ууран бастаалбыт этэ. Чэ онтон онтон дылы эти вниманиебын таппыта. Ити Чурапчыга барбыта элбэҕи быһаарбыта эбит дии санаабытым. Мин бэһэ Ньургуну кытта бэйэтин кытта көстөрбөр. Онтон эн тренер быһыытынан бэйэҥ көрөргүнэн бу Ньургун спортивнай карьерата самый ключевой этаптара туох ханныктар буолбуттарай? Ключевой этап те. Ключевой этап тентон эти Ярыгин кыйааһына Основной туга ити сылдьар сборныйга киирэрэ улахан дьоҥҥо. Но до этого кини ключевой этаба диэн по юношам, по кадетам, по старшим юношам диэн этэ Биэн түөрт киилэҕэ Россияны кыйбыта тупиковай Перимга. Онно булана Дус Саша ми кыйбыта ди. Биэн киилэ булайда. Э, төрдөн икки киилэ кыйбыта. Ньургун биэн төккө кыйбыта. Ону яһана биэн үсин аҥаар инете тиийбэт этэ яһана. Ну биэн төккө име тусту була, ону шубаты кустан кыйбыта. Уонна икки тыһыынча сүүрбэ сылга оттон биир хаамыы улахан ситиһиитинэн буолар Европа диэн иккис миэстэни ылбыта Аха, онно биир хаамай долгутуулаах вопрос буолуо. Ньургун хаамай улахан сыала-соруга диэн Олимпиадаҕа тиийэһин тыллаады утта. Ону туох баарын барытын оттон оҥоро сатаата. Ол кыаллыбатаҕыгар бу туох тиийбэтэ иэханыгытый? Мин санаабар ити Кыра везение да тиийбэтэ. Просто бу сыл аайы сааһыран иһэр былаан сөп. Сыл аайы сааһыран иһэн, хайаан бытааран иһэҕин. Эти, эти момент эмиэ оҕуста быһыылаах. Эти момент. А так буоллаҕына то биһи туох баарынан барытынан көмөлөһө сатаатыбыт. Фармакология өттүнэн бу ЦСП өттө барытын безотказно барытын көмөлөстөҕө дии. Туох баар ити массажистары илдьэн, туохтары илдьэн, быраас ну, все, все, что возможное, все сделали. Вот ЦСП өттө. Так буоллаҕына ол онно тон 65 кило диэн самай тон аан дойдуга хаама күстэй айааһын булар, хаама күстэй айааһын булар. Как бы хэттон төдү үчүгэй даҕаны королевская версияларда 65, я думаю, не не слабее быһыылаах. Даже алтон биэстэн тахсаннар Хэттэн төрдү кыайыахтарын сөп, даже я, я так думаю, потому что они быстрее, они техничнее. Эдэрдэртэн улахан дьоҥҥо көһөҕүн дии. Онно били переходный период буолар. Билигин Ю-23 диэн баар. Урут биһи саҕана оннук суох этэ. Араас улахан дьоҥҥо таһааран кэбиһэллэр дии. Онно эмискэ таххан хааллаххына олох уларыйан хаалар этэ Ол онно туох ыараханнары көрсүбүккүнүй? Ол туһунан кэпсиэххэ. Мин отто дьи улахан дьоҥҥо буллаҕына көһөрбөр уже тохтон училище үөрэнэ диэммин көспүтүм. Онно таххан бараммын хайдар улахан дьоҥҥо наар хотторон да харатым. Наар бэһис, то ли биир куруук, ото маннык тиийбэт, миэстэ тиийбэт этим. Үлүһүн үһүс курсу бүтэрэн бараммын сайын Ол сылга аны ыал буолбутум. Билигин хайда эрэ били ыал уже уон сыллаах оҕолонноҕум мин диэбит да. Уон сыллаах оҕолонон ыал буолан хайаан уже хайда эрэ семьялаах им булам дии уже. Онно наар хоттор да хоттор, хайда эрэ ыарахан балаһыанньалар этэ. Семьяны иитиэххин наада, онно аһаҕас студеннаан тахха. Сүрбэ биир хастаах. Сүрбэ, сүрбэ биир хастаахпын. Ону тахарбар миэхэ хайда эрэ маннык ол онно ыарахан момент кэлэн ааспыта миэхэ. Ол ол хайын былааны хайаабытым. Кырдык сынньанан ылбытым. Сайын именно. Онно сайын июнь, июль буолах, онтон августан уже дьарыктанан Манньытаахха кэлэн дьарыктанаммын сентябрьга Коркиҥҥа кэлэммин эти 11 11 сыллаахха онно бэһис буолбутум. Эмиэ ол сынньанан бараммын булаа дии. Ол иһин Ол сынньалаҥын тренергин кытта сынньаныахха диэн буолбута дуу, эбэтэр уже хайда эрэ толкуйдаан киирэн бардын дуу карьераҕын хайдах халҕыыргын? Ол сынньанарбар буллаҕына вообще даже онно хайда эрэ тустууттан тохтоон ылбыт курдук этим. Уортан бүтэн бараммын. Булуктаахпын, ыалбын уже хайда эрэ семьябын иитиэхпин наада диэмин. Уже хамнас суох оччолорго стипендиянан эрэ хайдар холобура ыарахан баай. Үлэһин тохтоон ылбытым. Онно булаана 11 сыллаахха свайбалаабытым. Уон сыллаахха ыал буолуон, онно 11 сыллаахха свайбалыым буолла дии. Онно ити момеҥҥа уже тустан бүтэн хаалабын дуу, иннин толкуйдуу сылдьыбытын дуу? Оннуттан хайда эрэ оннук оннук туохтар бааллар да били ыарахан баа момент кэлэн хаалбыта баасы киһи тостон хайаан тустан бүппүт киһи дуу хайдах дуу диэн балаһыанньалар. Ол балаһыанньа булааты миэхэ тренерим эмиэ Гавр Сергеевич давай Чурапчыга бараҥҥын олоруҥҥун онно. То биһи ол мин кэргэним Чурапчы буолаа дии. Ол иһин Чурапчыга бараар олоро бараарыҥпыт. Онно тиийдэххинэ тутаах олоруох онтуор били холобура дьарыктанаҥҥын хайааҥҥын син биир хаҕалаа диэн миэхэ это маннык бэйэтин сүбэтин биэрэн онтон сылтаан онтон да сылтаан булуонна Ото сынньанан бараммын хайда эрэ даже Коркиҥҥа бэһис буолан бараммын даже онтон били маннык туох кэлбитэ э тустуукпун эбит диэн мотивация кэлбитэ бу сайыны быһа дьартаммаха гынан бараммын холобура Коркиҥҥа кэлэммин иһин үчүгэй баадык тустубутум оннук даже туора тустуукпун диэн маннык туох санаалар кэлбиттэрэ Ону ол кэттэн ол мин Чурапчыга көһөн барабыт. Онно Гавр Сергеевич аннара Чурапчыга Захаров Кирилл Николаевы кэпсэтэн мин уолбун ыл диэн дьарыктаан дьарыктаа диэн Кирилл Николаевичка 11 сыллаахха мин уже уже ученик быһыытынан Кирилл Николаевичка тиийбитим. Оттон Ньургун оҕолорго уонна молодежка Россияҕа миэстэлэспитэ дии. Молодежка эмиэ Махачкалаҕа баран үһүс буолбута. Ол кэнниттэн улахан дьоҥҥо таххан баран өр соҕус застой курдук буолбута дии. 2015-ке дылы улахан результата хуата дии. Вот 2015-ке Ерыгиҥҥа баран үһүс буолар. Онтон Коркиҥҥа бастыыр. Онтон 2016-га дьэ Ерыгиҥҥа бастыыр дии. Итиннэ ити 2011 сылга Чурапчыга көһөр дии. Ол онно ити быһаарыныны хайдах ылыммыккытый Чурапчы кинини Чурапчыга көһөрөһүн туһунан? Инньэ буоллаҕына биһи хайааппыт манна куоракка олорор сир иин балаһыанньа ыарахан этэ. Аны ровно кини семьяламмыт этэ. Аны истибитим Чурапчы кыыһа диэбиттэрэ. Ол иһин Чурапчыга дьоннорун кытта сылдьара чугас дьоннорун кытта аны кыра оҕолум кыра оҕолум этэ. Хөп аны ол туох Чурапчыга сылдьаллара барытынан табыгастаах булаабыта манна куоракка дьахтааҕар. Ол иһин ити анара Чурапчы тренердэрин кытта кэпсэтэн ити Готовцев Иннокентий Иннокентьевичтэн кэпсэтэн сразу үөрэххэ ылалларын курдук. Уор кэнниттэн бу уор бүтэрдээ дьэ манна уорга былаана бастаан уорга олордохпут курдук диэн санаабыппыт. Но манна эмиэ олох дьаһах ыарахан соҕус этэ. Там хамнас да өлүөххэ хайхан ону Чурапчыга баран эмиэ дальше эрчиллэн Кирилл Николаевичтан үчүгэй баайтык үлэлээн эмиэ үчүгэй баайтык сылдьыбыта. Ол онно Ярыгины кыайбыта дии. Кеп. Ол иһин ити ол Ярыгины кыайан баран баран Европаҕа баран кыттыбыттара. Вот эти эти момент эти Чурапчыга чиллэн баран кини хайабыта. Онтон алта ол 11 сылтан быһа биһиттэн Кирилл Николаевичтан 17 сылга дылы бииргэ тэҥҥэлээппит. Онно Чевкис студена буолбутун да? 11 сыллаахха миэхэ онно Чурапчытааҕы государственный институкка Готовцев Иннокентий Иннокентьевич Миигин эмиэ утары баран үрдүк үөрэхтээн бакалавр онно үөрэммитим, магистратураны эмиэ Тифкискэ бүтэрбитим. Билигин миэхэ ынырык күүскэ эмэ буолбуттар эмиэ, поддержка буолбута. Үлэһин мин киниэхэ улахан махтанабын. Уонна кини коллективигэр улаханнык махтанабын. Миэхэ үчүгэй баатык. Миттэн миигин эмиэ тустарбын поддержкалааннар, утары бараннар бу оттон диплом ылан уже үрдүк үөрэхтэнэн дипломнаах дипломнаннаҕым дии поддержкаларын поддержкалааннар. Олох ол Чурапчыга бэйэтигэр олороҥҥун онно уже дьарыктанар этиҥ. Аха, биһи 11 сыллаах уже семьябынан көһөн бааппыт. Кэргэним дьонугар ийэлээх ийэ кынныбар тиийэммит эмиэ оттон алта сылы онно бииргэ дьонум дьоммут дьиэтигэр тэҥҥэ олороммут Онно уже дьарыктанан, онтон уже үөрэнэн, онно эмиэ да бу кэргэним дьонугар эмиэ махтанабын, биһитин эмиэ кидик поддержкалаан чебатык биһи ыарахан кэмнэр кэмнэр буолаа дии. Онно улахан баатык поддержкалаабыттарыгар эмиэ махтанабын. Оччо бу 11-тэн 17 дылы олох Чурапчы. Олох Чурапчыга олорбутум. Онно уже Чурапчыттан туста, это Тевки сааттан тустаан, Тевки сааттан студеннар Россиялары биирдэ тиэн иккис буолбутум. Егор Пономаревка хотторбутум. Калининградка этэ. Онтон онтон булаана биирдэ Смоленскайга тиэммин бастааммын аан дойду чемпионатын аан дойду тугугар күрэхтэһиитигэр студеннар күрэхтэһиилэригэр чемпионат мира онно тиэммин үһүс буолбутум студеннарта бу Тевкистэн тиэммин Петров Владиктыын тиэммит онно миэстэлэспиппит Владик иккис буолбут Дьэ, онтон 2015 сылбыт ааста, 2016 сыл кэллэ. Онно Кунаевскайга бараҥҥын тустаҕын уонна оччолорго дьэ адьырҕа баар ини Ахмед Чекаев диэн. Киниги кытта финалга этэ да? Кинини кытта Кунаевскай турнирыгар бу 15 сыллаахха Коркины кыайан бараммын Наяп ыйга Кунаевскай турнирга барбыт. Онно бараммын финалга тахаммын оттон улаханнык күүскэ диэххэ сөптө 10-0 хотторбутум. Онтон былаана уже 16 сыллаахха январга тоққа Ярыгиҥҥа көрсө була кистээн. А так биһи 2015 сыллааҕы Ярыгины көтүттүбүт. 2015 сыллаах Ярыгин буолбута дии. Онно Хахайрын командатыттан тииҥҥин эмиэ 57 кило тустуутун. Ити туһунан кэпсэтиэххэ эрэ. 2015 сыллаах Ярыгин хайдах ааспытай эйиэхэ? Кимнээх кимнээхтэри кытта тустубуккунуй? Уонна оттон хаамай главнай ыйытыыбыт буллаҕына ыйааһын түһэриитэ. Эн 57 киилэҕэ оччолорго хаһан да туста илик киһитим буллаа. Ыйааһын түһэриитэ хайдах ааспытай уонна бэлэмнэнии хайдах буолбутай? Ити Яриҥҥа мин икки сыл биэһэттэ тустубутум. 14 сыллаах эмиэ биэһэттэ түһэрбитим, уонна 15 сыллаах эмиэ. 2014 сыллаах буллаҕына Нариман Исрапиловка хотторбутум. Уонна Рейхи Гуччи хотторбутум. Онтон буллаҕына 2015 сыллаахха эмиэ нырык элбэх киилэни үүрэммин биэһэттэ киилэ, икки киилэ допустаах. Ону оччолорго туох этэ, эргэ быраабыла этэ. Киэһэ айааннанаан хасары тустаҕын. Билигин алта киилэни да хаһа да түһэрэммин биэһэн тоҕуска. Ол өйдүүбүн Виктор Рассадинныын иккиэн эппиппит бииргэ хоско. Наатаматылах Бүтэһик күммүтүгэр хаам ыарахан күн онно буолбута. Ол туох баар уҥуох барыта таххаан, вообще бу уҥуохтарым барыта ырыа сылдьаллар да. Ынырык тыгырбытым отох. Аны түүнү быһа утуйбаккабыт иккиэн хааматылыы дьиппит. Салгын тиийбэккэ тахан ону түннүгэ аһаҥын салгылаан, онтон айаан кураалар тиийэн туохха кырааҥҥа илиттэҕин, аны илиттэ тураҥын иһээ иһин диэҥҥин эмиэ төттөрү ылан сабаа Ол курдук оттон туохха ороҥҥо сатаан хайдах халгын тиийбэт курдук онно сиргэ сатаан хайаан ынырык ыараханнык түһэрбиппит. Эмиэ видео мен уже ынырык элбэҕи түһэрбитэ. Эн чистэйин хастай улаана? Мин 66 иммалай. 66, 65, 66 явно баарт. Онно ол оччолортон түһэрэн маммыт. Биэһэтте туһуннахпыт. Онно улааната Кимиэхэ Виктор Лебедевка хотторбутум. Уонна Улаана онно дьоммун өссө кими Шиничи Юмото диэни кыайбытым. Шиничи Юмото диэн Олимпиада призера 2012 сыллаах үһүс миэстэлээҕэ. Кинини кытта тустубут эбиккин дии. Онно арба Виктор Лебедев тустан таххан баран таххыбытын кэннэ мин киирэр эппин. Ону оруобуна тахаары маннык кини таххан истэн утары көрүстэхпит дии. Онно миэхэ ол Виктор Николаевич сүбэтин бу өйдүүбүн күн бүгүҥҥэ дылы. Кини хайдах юмоталын тустарга онно тактикатын этэн биэрбитэ. Ол тактиканы ону сөп түбэһиннэрэн юмотан онно кыайан кэбиспитим. Геймплаҥҥын оччоҕуна оҥорон биэрдэҕэй? Аха, оны үчүгэй баатык тактический үчүгэй баатык этэн быһааран. Өйдүүгүн да туох диэбитин? Өйдүүбүн аа. Туох диэбитэй? Онтон эппитэ аа. Ити хаалын эппитэ картык интригалыха. Инник диэбитэ да? Инник туһун диэбитэ. Инни диэбитэ. Инни диэн туһун диэбитэ. Ону оруобуна оннук уже киирэн тустубутум. Билигин хайдах эрэ маннык кырдьык даҕаны диэбит курдук этэ Уверенность киирбитэ. Уверенность киирбитэ онно оннук же тустубут оннук же барыта былаанынан баран испитэ. Онон уже былаанынан кыайдаҕым дьэ холобура. Улахан тустуук диэн ынырык эбит диэммин бэйэтин тустаах дьыбыт иин дьонноро буллаат үлэһин билэттиир бу кинилэр. Таһымнара үрдүгү һыртаҕай уже. Оччолорго Виктор Николаевич Лебедев уже икки төгүллээх аан дойду чемпиона. Аан дойду чемпиона. Үлэһин олох бу совета баар хайаабыта. Дьэ 2015 сыллаахха Ерыгиҥҥэ үс буолаҕын. Уонна эһиилги сылыгар 2016 сылга эмиэ Ерыгиҥҥа туста тиийэҕит. Кунаевка уже Чекаевка хотторон 10-0 хоттороҕун. Уонна ол кэнниттэн Кунаев кэнниттэн икки ыйынан уже буолар этэ. Ноябка хотторобун, уонна январга уже тустабыт. Бу хаамай улахан спортивнай карьераҕа биир хаамай улахан кыайыым була. Ерыгинскай гран-прини кыайбытын. Онно барыта үрдүк таһымнаах тустуктары кытта тустаҥҥын пьедестал үрдүк үктэлигэр тахсыбытын дии. Ол туһунан кэпсэтиэххэ. Онно бэлэмнэнии хайдах буолбутай? Хайдах ааспытай? 10-0 хотторбут киһигин икки ыйынан хайдах кыайбыккыный диэбиккин. То биһи ол Кунаевскай кэнтэн туохха айаҕа барбыт сразу высокогорье Ужбаҕа тиийэммит. Ханна? Нальчикка Ужба диэн 2200 метрэ над уровнем моря. Онно тиэммит 21 күн декабрь ыйы үлээппит. Онтон кэлэн бараммыт манна уже дьарыктана сылдьаммын трамвалынан хаалбытым. Ойоҕоспун ойоҕоспун өлбүтүм баҕа. Онно уже бу яригин буолара чугаһаатаҕа дии, январь ыйга этэ. Ону буолара чугаһаабытыгар мин трамвалынан аалабын. Онно бу дойдубар Мэҥэ Атаххабын, Майаҕа. Инна Дария Васильевна диэн уҥуох тутар, эмтиир манна туох баар да чөчө бар. Кини буолла киниэхэ тахаммын кэпсэтэн бараммын киниэхэ эмтэнэрдии таххыбытым. Онно үлүһүйэн тахаммын биир нэдиэлэни быһа киниэхэ илдьибитим. Эмтэнэн хайаан уонна хорообуттан сылдьаммын хас да дьонум таһаллар этэ. Кэлэн эмиттэрэбин күнүс уонна хорообукка киэһэ бараммын тиэммин анараа хорообукка тиэммин залбытыгар физкультура курдук тиэммин иһин биир дьарыктанар этим. Маннык кыралаан. Улахан уже тустубаппын, хайааппын чисто бэйэбэр маннык отбрасывание инньэ курдук. Оннук сылдьаммын дьарыктанабын, эмтэнэбин, онтон куоракка киирэбин сборга. Ол бириэмэ схватка иһин баҕата булааччы. Мин схватка иһин оҥорбоппун. Оҥорбоппун, оннук уже Ярыйыҥҥа барабын. Уже 61 килэ булаабыт Ону ыйааһыммын эрэ тутабын. Уонна оннук сылдьаммын Ярыйыҥҥа тиэммин. Хайда эрэ ыйааһын күрэхтии күнүгэр олох утуйан туран бараммын вообще ынырык үчүгэй туохха настроение туран кэлбитим. Вообще илиим ачуга да суох, туга да суох, барыта хайда эрэ туппутум барыта табылла сылдьар батта. Хайда эрэ атын атын төккү Такуй маннык атын санаа вообще киирбэт. Хада-хада диэн аһаатым, сиэтим, аһаан бараммын оттон бастыы группа. Бу Епремов Слава бэйэбит буолбут. Наар тэҥҥэ киирсэр типа Владиславалыын эмиэ хардары таары ханнары кыайар, кини кыайар, мин кыайабын. Ону хайдары чэпчэки баайдык кыайбытым. Хайдары чэпчэки баайдык 10-0. Хайдары туппутум барыта табылла сылдьар, кэлэ сылдьар. Хадда хадда бэйэм бэйэбэр манна дьиктиргээбитим хаддар хадда чэпчэки баата кыйдым баттайын или бэйэтэ бэриннэ ду диэх бардылы маннык курдук санаа киириэ дуу хаддары туохтааны туох кэсэтии да туох туох була киирин кыйдым онтон булаана иккистээн иккис группа уже Чакаевка киирэрдим ону онну ханыыбын ол Кунаевскайга Чакаев атаан да тыппатаам диэмин. Били прием да оҥорбоххобун атын 10-0 кини бастаан опередигит наҕа бу ыһырыга бэйэм киирэбин. Бастыгынан бэйэм атахтыахтаахпын диэммин киирдим. Ол оннук эрэ санаа бар. Ол онно хотторуу, кыайыы иһин туһу барсыах. Бастаан киириэхтээхпин, онтон дальше көстөн иһиэ. Ону уже киирдим. Киирэ сырдахпына, аны уолаттар бары хотторо албыттара дии. Хотторон хайаан болельщиктар эмиэ манна кэннигэр ол ханна эрэ туох баар ыарахан баа курдук этэ. Эрдэ да өссө куттаныма өссө утешилка тустуон диэх курдук. Чакай финаллара диэх курдук. Онтон улаана таҕыстым. Таххан бараммын. Өр баайы арбитр кэлбэтэ дии. Туох боковой судья. Хаста иккитэ да үстэ да сүүс тохтото диэбиттэр. Ону киим көрөбүн, көрөбүн. Наар маннык бастаан бу хаҥас илиитин уурар. Уурарыгар. Оны иккитэ көрө астым. Онтон свисток буолалар, кими урдаана свисток буолалар. Онтон судья кэллэ, уонна кэлбитин кэннэ уже Эмиэ оннук же ууран иһэр. Билин урдаана явно переводтаамам киирэ аламын диэммин токуйдаатым бэйэбэр тустаах дьаммын. Онтон свисток буолла, эмиэ ороону ууран иһэр. Оо, дьэ кэллэ билин баа соҥорум. Переводтаамаммын атаха киирэ алдым. Обраткалыырын бары билэр типа Ну хайда эрэ туора күүс киирбит дуу хайдах хатаан обратныйга тардыбатах холобур хатаан тардыбата обратныйга барбаккабын ол били хайда эрэ күүспэр күүс киирбит да хатаан кыайбатах да диэбит туора көмөлөспүтэ дуу хайдах да хайда эрэ дьикти баайы балаһыанньата оннук или маннык бэйэм сынньанаммын ол сынньаммыт буоламмын хайдах да маннык Чэй баабанык сибиэһэй баай хастайанньа ис ис күүһүм олох ыныртык тахан кэлбитэ балах. Саамай маннык формабар пикпар тиийэ албыт этим. Оттон уже ол онно атахтаан баран уже тустуу хааланнаа диэн уже уже автоматом барта эти бэйэм туохха рычаг милзейн уже. Онор автоматически сразу оннор оҥорор. Ол ыларгар төһө ыарахан этэй? Нырык булаа. Нырык ыарахан, нырык күүстээх киһи. Аны видео да көстөрдүмүн бэйэм наһааннык мощам туох ох онон хайда эрэ эмиэ правильно ыгаан бартын сөпкө сөпкө ыгаан сөпкө илиитин ылан кини күүһүн туһанан бэйэтигэр диэбиккэ дылы маннык чэй баатык ылбытым оннуттан тушуолаан бараммын хайда эрэ ыныртык астыммытым Оо, онно кинини Дьакаайы кыайан бараммын уже хана испэр хайда эрэ бу мин күрэхтиим. Бастыыбын манна хайаан даҕаны. Прилив Уже уверенности жестко уверен, өссө уверенность киирэ Оттон олох куражкар хадьыбыта Кинди ол хассар да утуйан туран барангын ыныргы үчүгэй настроениялаах уктуу пулахына балата мен ханыхпар бу уйулган бэлэм буолбута дии. Уйулган бэлэм буолар онно били дойдугар иин хынньаннаҕан дии бара. Ол хынньанаммын бартым маннык киһиэхэ пик форма сылга айахта да биирдэ китэр да хаамматта. Миэнэ оннукам оруобун онно тахан кэлбит. Эбит. Бу хынньанаммын хайда эрэ алкас миэнэ барааллаа дии. Осознанно отах буллаа дии. Ал трамболна аламмын хынньанам хынньанан биэрбиппэр онно ол тугум формам тахан кэлбит. Үрдүк ыйылар көрөннөр бэлэмнээн биэрбиттэрэ буолуо диэн. Оннук буолуон да хэп. Өлен. Онтон Чакаевы кыайабыт. Чөй баатыгылан тушалаан кэбиһэҕин дии. Хата тушаны ыргыммакка охсоллор ээ. Хайда эрэ мин онно бу көрө олороммун хайыахтара иһанаабытым. Куотарын кэтэһиэхтэрэ иһанаабытым. Көбүөр таһыгар куотарын. Ону хата үчүгэй баатык тушаны охсоллор. Толор конкретно сразу туше этэрэтэ лапаахатыар. Аны конкретный туше ола. Онтон булаана уже үһүс курукка эмиэ биир туох уола Дагестан уола Муршид Муталимов эмиэ Россия эмиэ орто тустуук наар үсүһэр киирэн биллэр стабильный тустуук стабильный тустуук ол кэнники киирбитим тоже уверенный этим башы ханнык даҕаны хос санаа суох уже хайда эрэ бэйэбэр уверенно киирэммин Чөбатык 3-1 кыайбытым. Онтон ол барта ол хаана барта биир күҥҥэ буоларда дии. Финал тохтор приведением барта. Үлэһин хадара ол кыайан барамын уже финалга да кыбыттан эмиэ аны астыммытым. Ой тебет эбит. Ол Муршид Муталимовтын полуфинал этэ. Полуфинал это уже. Очо үстэ тустан баран уже финалга да Уже финалга да кыбытым. Онтон кыайан барамын Уоскуйан хайаан диэн аһаан эбиэттээн прогулкалаан кэлэн маммыт турра киэһэ финалга Имам Аджиевка. Онно өссө хайдары уверенный. Бу ити Имам Аджиевтин хапсыһыгын өссө биирдэ хайыкка. Чөй баатык санаан аһыкка дии. Имам Аджиевтин элбэх киһи билбэтэ буолуо манна. Бу билигин көрө олорор дьон. Кини Дагестан оччолорго күүскэ эрэнэр эдэр бөҕө этэ. Олус күүскэ эрэнэр этэ. Аа, везде туох баар сбордарга бартыгар сылдьар этэ, туох баар улахан күрэхтэһиилэргэ бартыгар тустар этэ. Уонна бу уолга адьаха улахан ставка уурбут буолуохтаахтар. Манна Чакаевы кыайан тахсыбыккар бу Скрябины хайаан даҕаны кини кыайыахтаах диэннэр дии. Ону тустуу үчүгэй баатык саҕаламмыта. Уонна дальше кэпсээнис. Да харбар эмиэ финалга да харбар эмиэ оннук же курдук туохтаан улахан атын санаата суохтаххаммын бэйэм настройкалынан үчүгэй баатык хайаан да кыайыахтаахпын уже бастыгын бу мин күрэхтиим диэммин бу шанспын упустить гынмахпын наада диэммин уже көбөргө тахсыбытым Онуттан эмиэ кини тустуутун эрдэ көрдөҕүм дии. Кинини улааны арый Прасковья оҕус дии, арый үөһэнэн тустар. Миэнэ улаан оҕуруоталларанан. Мин онон кыайыахтаахпын диэммин, атахтааммын явно кыайабын диэммин. Үлүн отто киирэ ньээ диэммин. Миэхэ туох баа дии. Наат туста киирдэхпэ хадда эрэ момент кэллэ да сразу бэйэм автоматом уже киирэ аламын. Уже бэйэм атаакалаан кэтэһэн хайаан олох маннык турбаппын. Бэйэм тустуум мин арый атакующий хос. Үлүн киирдэ киирээт ол атаа кэлбитигэр түстэ атахха түстэҕим тилэххэ түһэн бараммын. Кэнник хаайыппар хайда эрэ спорный хос момент буолу. Обратный он да? Кини обратный кынамман мин атаакалаан кини үрдүгэр түстэҕим дии. Мин лапаакабынан да эргийбэтэҕим туохха даҕаны уже төбөбүнэн эрэ эргийдэҕим дии. Бастаан эйиэхэ төрдү көрдөрбүттэрэ. Онтон челленджтаабыттара дии. Уонна иккилии биэрбиттэрэ буолаары. Онтон иккилии биэрбиттэрэ. Онно онно улаханнык аахайбатаам. Эһин биир дары ылыам диэммин уверен этим. Онно мин өссө кыайан испитим дии икки-икки. Уже спокойно тактически уже турар тустугун турарыммын хайдара. Хайдара бэйэбэр ынырык эрэллээх этим. Кыайым хим бил мин кыайабын диэммин. Онно улаханнык кини прием да оҥорбото. Барыта бэйэм бэйэм атаакалаабыт. Даже туше тутуохтаах балаһыанньабын куотан да хаалбыт этэ. Ол момеҥҥа өссө даже маннык партер туруохтарын эппэтэ. Ону туруорбатахтара дии. Олор оннук моменнар Ити бааллар. схватканы бу аҕыйах күннээҕитэ пересматривайдаабытым. Иккистээн дуу, үһүстээн дуу, хаһыстаан дуу көрбүтүм. Оннуттан олох железнай кыайыы этэ. Чоккай кыайыы этэ. Не ол кэнниттэн Дагестаннар айдаан бөҕөтө буолбуттара бытта. Айдаан бөҕөтө буолбуттара, балыйдылар оннук маннык диэн. Хотя олох көрдөххө четко көстөр киһи хараҕар. То киһи син биир били ыалдьаҕын буллаа дии. Кинилэр эмиэ ол ыалдьаннар хайыылар булаа. Онно ити бүтэһик атахтааһыным баара дии. Өө, киирбиккэр эмиэ обратныйдаабыта дии. Эмиэ нужно курдук Эмиэ нужно курдук. Ону холобура ити обратный оҥорор дьон барыта инник спорный баа буоларбыт да. Чакаев обратный эмиэнрик спорный обратный бытта. Оннук буолааччы. Ону ити Чакаевтыын обратныйтан үчүгэйдик хаама үчүгэйдик көмүскэммит мин санаабар отугур этэ. Чемпионат мира тустубуттары. Ол ити хаамай сөбүлүүр схваткам. Хылга биирдэ иккитэ көрөбүн буолааччы схватканы ютубка эргитэммин. Ол оннук курдук балаһыанньата. Эмиэ эн олох обратнайдыырын билэр этим дии. Билэ-билэ киирэр этим дии. Уонна туора астынар этим. Оннук гынан били бэйэтигэр тардына иһэллэр. Холобура эн приемун, эн атаакан эйиэхэ бэриллиэхтээх этэ буллаан. Оннук же курдук үчүгэй баатык бартын объективно судействоланнар кыайбытын. Кыайыны берен. Бүтэһик сүгүндэ Ари Ярославич гыммытым дии. Онно ол кэнниэр тахыбыта дии. Кэнниэр тахыман барахпыта. Онно уже көрө тураммыла бириэмэни. Бириэмэ бүппүтэ. Уже уже конкретно 0-0 турбута. Үлүһэн Ярославич гына испитим. Онно кымыта эмиэ сыһа дии ханыгым бу арый тохха бэбэр бу кэнники ханыгым. Оннук хаһан Ярославич гынымахха наада, до конца тустуохха наада диэхинэн. Онно эмиэ ити кырдык онно спорный момент эмиэ кинилэргэ повод берен кэспитим. Бу эдэр тустуктар эмиэ Эдэр тустуктарга ини диэн до конца свисток болор до конца тустуохха наада диэмин. Этиэх барам. Инникке холобура ханна эрэ атын күрэхтэһии туоллар, кини дойдутугар буола турар эбит уоллар дуу хайдах дуу биэрэн кэбиһиэхтэрин сөп этэ. Бии инник Ярославскынан киниэхэ повод бер, кинилэргэ повод биэрэн кэбиһэр буолахпыт холобура эмиэ этиһэллэригэр, кыйыннарыгар спорный момент тааралларыгар. Өлүөн олох кэнники ханыгын уже. Ото ол кэнтэн Имам Аджиевтин илии тутуспуккут Илии тутуһан кэсэтэ сборга сылдьыппыт, тэҥҥэ сылдьыппыт. Барыта үчүгэй. Ахмед Чакаевтын эмиэ тэҥҥэ сборга сылдьаммыт. Тэҥҥэ сылдьан бартын. Киһи быһытынан үчүгэй. Киһи быһытынан үчүгэй уолаттара. За ковром, друзья. Дьэ, Ярыгиммыт 2016 сыллаахпыт өрөгөйдөөхпүт бүттэ. Түмүктэннэ. Ол кэнниттэн онтон хайдах манна көрүстүлэр? Оо, 2000 ол онно Ярыгиҥҥа буоллаҕына кыайбыппар отой саха эрэ олох конкретно тустунан олорор эбит диэммин ыныртык чүчүдаабытым. Олох болельщиктар ынырык үөрбүттэр этэ. Ярыгин залыттан награждение кэттэн нэһилиэ тахыбытым дии. Ала бүтэһик хаамы бүтэһик диэбиккэ дылы. Бүтэһик тахха баран истэхпинэ Ярыгин залыгар бар залын иннитигэр маннык хаха болельщиктары бары оһуохайдыы дьалларт. Үөрбүттэр, көппүттэр. Көрөргө астык этэ. Онтон тиэн оннук же оннук барбытым. Ынырык үөрбүттэрэ. Онтон манна дойдубар кэлбиппэр Эмиэ ынырыктык көрсүбүттэр атай. Хаһан даҕаны маннык внимание улаханнык диэбэтэх буолаҕын дии. Олох хотуттан эрийэллэр, эҕэрдэлииллэр, сообщение ыыталлар. Онно ынырыктык чүчүрдээбитим. Бу аха эрэ олох конкретно тустуунан олорор эбит, ынырыктык ыалдьаллар эбит биһиэхэ тустуктарга. Билигин ынырык хаддар эмоция буола ылбытым. Онно чиэстээн хайаан неделяны быһа чиэстэ оонньоо курдук сылдьыбытым. Ол кэттэн онтон ынырык үчүгэйдик кылаастык көрсүбүттэрэ. Уже туохха даже уулуссаҕа да аһартаххына уже оннук эргиэ-эргиэ көрөдө. Хадар киһи чүүсүдэр Билэр буолбута. Билэр буолбуннар өлбөх киһи билэр буолбута. Эмиэ приятно этэ, ынырык үчүгэй этэ. Ол эригин элбэх болҕомтону аҕаллаҕа диэбит да. Ынырык болҕомтону аҕалбыта. Дьэ онтон Россия сборнайыгар киирдибит. Уонна Европаҕа барарбытыгар сборга перекидка түгэр дуу сборнай хамаанданы били формируйдуулларыгар туох-туох буоллай, хайдах-хайдах баһаарсыбыттарай? Онно буллаҕына мантан ол чиэстэнэн хайаан бараммыт туохха барбыт Сочига сбор буолбута. Онно буллаҕына уже туох буолара Европа буолара уже ый ыйара курдук балтараа ый буолуо дии хаалбыта. Онно булла миэхэ прикидка бэлэхтэрэ сразу уже итэҕэлтиилээхтик кыайда диэннэр миэхэ эрэнэннэр сразу бараҕын диэн эппиттэр. Прикидка машина бэлэхтэр. Ол иһин оттон сылдьыбытым, прикидка туттах туолбата. Ол Сочига Сочитаа сборга тиийэммит Роско дьарыктаммыппыт. Биһиэхэ туох диэ биһиэхэ хахаларга охсон үлэлээтэхпитинэ Роско үлэлээтэхпитинэ кыайыы кэлэр диэммит. Күрэхтэһии да инньэ буоллун, күрэхтэһии да кэннэ буоллун, наар Роско үлэлээн биир баха тахаабыппыт да. Төһөннөн күүскэ Төһөнөн күүскэ дьарыктанаан, оччонон чэпчии это кыайыы кэлиэ диэн. Мин онно арый Били оннук улахан опытым суох, улахан тугум опытым суох буоламмын ынырт күүскэ дьарыктаммытым. Туох баар туох баар заданиеларым барытын оччолорго ол бу аҕыйах ый эрэ курдук баар буола дии балтараа ый курдук. Онно хайаҕа үрдэллэр этэ. Ону иһин барытын сачоктаабакка полностью до конца барытын оҥордоҕум дии. Били Ахун хайаларыгар дии маннык. Ахун хайаҕа. Урут сүүрэр хайа 11 километр маннык подъем хайаҕа. Барытын иккитэ да үстэ да онно сүүрбүппүт. Онно анаатахпа аһара дьарыктанан кэлсиппин эбит. Ол ол сборга. Үлэм манна хайдары барыта туох бараалбыт этим. Перенагруз бараалбыт этим. Онтон перегруз бараалымаммын хайдары Онтон ол кэттэн сразу туохха барбыт Новогорскайга, Подмосковье уже последний сбор, бүтэһик сбор. Уже подводкаланаан сборуйт. Онно темабыт аны мин бесогонщикка киирэбин алтан бикке. Онно алты хэттебин ини Бесогонщикка киирэбин. Үлэһин былаана биһи аспытын бартын туох диетическая самара аспыттар. Туга суох, туох ох. Онно кырдьабын оттон кэлэмам сборга Аһыыбын аһыыбын ыйааһыным син барыта бара турар. Түүн утуйабын уже балтараа килиэ имараал буолар. Оннук уже бэйэтэ барыта түһэ албыта ыйааһыным. Хайда хайдаҕа диибин. Түһэ турар, түһэ турар. Онтон дьарыкка киирэбин, онно хлопка Колялыын миэхэ спарринг партнер курдук кэлбитэ. Онно киирэн аҕыйах бириэмэ үлэлээтэх маннык одышка баарта жестко. Жестко һылайааларда. Оо, хайда хайдаҕа ини санааргыыр этим. Туох буолбулахпын ини. Улаханнык билбэппин. Оннук уже оннук биир дьарыктан сылдьыбытым. Сынньалаҥ да тохтоох, постоянно дьарыкка баар буолуохтум. Бу сборнайга киирдим, улахан эппиэтинэс ыламмын холобура. Үлэһим барытыгар тугу этэллэр барытын оҥорон, дьарык туох баар дьарыкка, туох баар программа барытыгар үлэлээммин до конца үлэлээтэҕим дьэ олох барыхпар диэри. Үлэһин оннук уже. Ыйааһыным барыта бэйэтэ түһэ хаалла. Даже весогонка да кэппэтим. Оннук ким Рашида бэдэр эн ыйааһын үүрбэккин малаахпыта диир этэ. Кини ыйааһын рос күүр Мени бэйэтэ бара турар булаа. Самом деле алта кило түһүрэхтээхпин мин. Оннугун бэйэтэ бара турар оннук. Утуйан туран барыта рос кумайар. Рашида бэйэтэ сэтта үүрэр. Рашида бэйэтэ үүрэр булаа. Онно ол ыйааным жестко барбыт. Онтон булаана уже Европа жребийин көрбөтүбүт. Ассыҥы күнү кэлэн бараммыт. Ыйааһыннаныы хайаатыбыт. Ассыҥы күн кэлэн бараммыт. Жребийи көрдөрдөҕө Кирилл Николаевич. Онно көрдөрбүтүгэр. Мин баарбын украинец бар ол. Оны белорус, оны ким румын бар. Гуйдя Ванява. Белоруссияттан ким бар? Калиев Георгий. Бу төрдүөн барбыт. Мантан көрөм хатах минимум уже медаль үс иһэр киирэр булаам диэтээм. Ну бэм состояние, бэм чүй курдукпун. Состояние мис иһэр көрдөххүнэ башы нуль буолаа. Башы перегруз правом маннер. Оттону көрбөттөр ине бүттэ. Ону улахан көрбөккөбүт хайаабаккабыт оннук бардаҕым дии раз. Били Омега иннинэн бери урут туган эрэ бэрибиэккэлээччилэр дии состояниеҕа. Оо, оннук иин уже о сборга тема оннук иин бэрибиэккэлээбэтэхтэрэ буолла эбиэтинэ. Барыта үчүгэй барыахтаахпын, хайаан даҕаны барыахтаахпын диэн. Тоже тиэн Европа уже бастыахтаахпын диэн бара буолахпыт. Онтон таҕыстым көбүөргэ таххан бараммын. Тутуһан көрдүм, вообще мин буотах. Илиим атаҕым башы истибэт. Хатта хаддаай кыыһырым, бэйэм бэйэбэр кыыһырым. Мэ хаттах булун диэн үөхсэбин, короче. Хатта хаддаай маннык. Неужели хотторон что ли бу киһиэхэ диэмин. Уже кирде кирээт баалларбын биэртилээспин. Хатаан атахпар сүһүөхпэр турбат хаддар. Тугум илиим атаҕым күүрбэт курдук. Башы маннык не в состоянии это башы. Атаан яриҥҥы да суудун курдук буотах. Ис күүс башы оҕат. Хайдах-хайдаҕа диэм, ныктык санаарҕаабытым аты. Онтон тустан диҥэтэ арыый туох оҕус буолла дии, орто оҕус баҕас буолла дии ким ол Украина уола. Улаханнык биллибэтэ хайаабатах. Ону ол 8-0 барбыппын гэнэ олох аны Россия сборная тэдиэп хаһатыы турар. Хайдах-хайдаҕа аны ынырык улаханнык бэйэбэр эппиэтинэс ылан кэбиспиппин баҕалаах эмиэ. Ол барыта мунньуллан, хайаан, онно өссө эбии дьарыктанан Барытын маннык гынаммын олох состояние машин то оннук перегрузка тириэрдэн кэлсибин. Оттон кэнникинэн оннук состояниелаах дэмэсэ эккирэтэммин 8-8, 9-8 хотторбутум. Ол ол күн олох миэхэ хаамый хаамый куһаан түүл вообще оннук билин дааны санаатах буола куһаан буоларынан. Россия сборнайыттан тиийэн биир круг ол ханнык эрэ орто баайылаах уолга хотторон вообще ынырык кыһыла ата олох ынырык стресскэ вообще хаһан дьиэбэр тиийэбин диэхпэр дылы олох ынырык куһаан состояние киирбитим. Онно олох олох киһи киһиэхэ атаан эппэт куһаан состояние этэ. Дьиҥэр оттон эн биир төбө үрдүк сыдьаан буо ити дьонтон барыларыттан. Ол сеткалар бар дьонтон. Тем более Россия хамаандатыттан тиийэҕин. Дьэ кырдьык улахан депрессияҕа түһүөххүн сөп этэ как спортсмен. Ол кэннэ. Депрессия түстэҕим Олох арый опыттаам этоллар билиҥҥи курдук этим буоллар бу состояние то билэн уже биллэҕим көрдөҕүм билин оннук дьартыныахха наада подводка оннук оҥорор оннук дьартынан тибиним этоллар мин эмиэ биир Ярина курдук формаҕа холобура поддержкалаан именно поддержкалаабытым эрэ буоллар атын тустуу буолуо этэ диэхиним. Тону тренердэрбит эмиэ көрбөккө хаалбыттар да? Оттон онто бии оннук арый опыппыт тиийбэтэх буолаах диэн. Кимниин ким эйигин таһдьыппытай ол Адлер сборугар? Миэхэ ону Кирилл Николаевич бара Захаров. Онно Кириллин Владимир Николаевич бара. Дьоннон кыһыылаах этэ кырдьык бин эмиэ онлайн көрбүтүм прямой трансляциянан. Уонна дьэ олох бээҕэр майгыннаабат этин. Бу биһи Ньургуммут буотах диэбит курдук этэ. Хайдах хайдаай дуу эбэтэр бу Украина бөҕөһө оччуйлаах күһүрэн хаалла дуу диэн ааппыт. Онно кини араас хотторбута да? Онно хотторбута дии. Несколько курукка кимиэхэ Калиевка хотторбута. Онно за третье Гуйдя Ваня эмиэ хотторбута. Бэһис буолбута окей. Мин булабаша халаалаам. Ынырык кыһылаах кэм этэ Онтон Россия сборнайыгар туох диэтилэр? Россия сборнайыгар татахыыппын гэнэ мөхпүттэрэ. Тидиэп бэйэтинэн кэлэн ыныттым мөхпүтэ. Ото кинилэргэ мен эрэ кыһылаах буолаа дии. Холобура, хайдахтаах курдук дьону кыайталаан бараммын холобура. Ол орто баайылаах. Мин онно это ким бачча кыайталаан бараҥҥын хайдах итинник киһиэхэ оттороҕун диэн. Рос көмөхпүтэ. Олох аныыбын хайдах гыныахпын уже хоттордоҕум дьаччаларга уже хайыр да кэм муох этэ буоллааччы. Таах умса көрөн малар. Умса көрөн малардаҕым дьэ олох бэйэбин олох аамый бүтэһик курдук олох жестко түһэриммитим атай вообще хайдах хайдаайым маннык. Бэйэбэр да ынырык кыһылаах этэ эппиэтинэстээх Аны инник кэннэ киһи били дьону көрсүөххүн баарба пулаалаан Вообще кими даҕаны хоспуттан ол тахы барбытым аһаабаккабын даҕаны сатар хоспор киирэн аһатар этим наар. Вообще киһини дьоннору көрүөххүн баарбаххын, тем более ол Россия тренерин вообще көрүөххүн баарбаххын. Хаһан мантан барабын айка хаддара куһан баастайане. Бэйэм бэйэбэр булам. Эн эрэ буотах тоҕуһун бырыһан спортсмен иннигэ аһар буолуохтаах. Ну кулази. Оны дьиннээх чемпионскай характердаах дьоннор иннигэ аһарыналлар. Оттон атыттар буллаҕына инник кэннэ уже улахан таһымтан бүтэллэрэ да буолуо. Оннук таастаанньа буолара буолаа. Оттон ол ону хайдах аһарынныҥ? Эти улахан стресс ыллаан диэбит да. Депрессия, депрессияҕа иһин спортивный депрессияҕа түстэҕэ ди психологиян уйулҕан. Ол ону хайдах аһарыммыккыный? Самолетунан көтөн кэлбитим. Манна уже Ерииҥҥэ үчүгэй баатык көрүстэхтэрэ дии. Онно уже хотторон мааммын уже бэйэм оҕотохпун, уже хайда эрэ хайда эрэ семьям булбут киһи диэн. Кэргэммин, оҕобун хайда эрэ атытыа баа булбут киһи диэн. Оннук хана оннук ханаа эрэ оннук эрэ санаа баарыт. Миэхэ кинилэрим дьонум уоскуталлар була постоянно туох баар буоллун, үөрүү буоллун иһин биир дьонум бааллар аттыбар хомойуу буоллун, куһаҕан буоллун барыта иһин биир чугас дьонум, чугас киһим, кэргэним, оҕом баар буолан. Оҕолорбун ол семьябын көрөммүн уоскутунан уоскутунан эмиэ күүс-уох ыламмын хаҥаттан иһин биир дьарыкпын аҕалаатаам. Улахан хинньаматаам кэлэммин хапсаайдаан иһин көрбүтүм. Эти биир турнирга бараа диибитим. Хотторо диэммин хото онно санааҕа ыллара диэммин ситиэн. Те хапсаайга бар кыайым диэмин. Ону диэн эмиэ хотторо алдым. Маастары толоруохтаа этим онно. Аны онно тохтаа эмиэ. Кэлибиэп баабыта. Кинини чифкистен үөрэнэрте була. Мен мен онно үөрэнэ диэн була. Ким хапсаайга барар диэн. Вопрос барам диэтэ. Ну бэйэм массыынабынан дьэ бардым киһибин. Кэргэним миин барсыбыта. Кэрибиэбит дьэ бардым. Ну киһибин кытта туохха абсолютка көрсүппүт. Абсолютка көрсөн кыайаасты киһи манна миин бэйэбин. Бэйэм дьэ дьэ орбутум. Оны дии бэйэм кыайаасты. Мастер олорбука халааллаам дэннэ. Мастердаах этэ. Өлиэн отто эмиэ хотторо маммыт эмиэ. Тэ докуан да эбит диэммит. Тыы сентен күүс суох ылынаммыт ата эмиэр уоскуйаммыт хайаммыт дальше тустуохтаахпын тустабыт Россия ол кэнтэн ол хайыныр Россияны биһиэхэ буолар Онно Европа тустуодахпын манна Россия биэрэхтээхпин диэмин тоже настройкаланаммын хаҥаттан 2016 сыл Россия чемпионата Дьокуускайга буолла. Выходтаах Олимпиадаҕа, отборочная Олимпиада, отборочная Россия. Онно 61 киилэ туһуннубут. Олус элбэх хаха буолан туһуннубут. Уонна дьэ ол күрэхтэһии хайдах хаамыыта хайдах барбытай, ол ону кэпсиэххэ. Аты мин олох бу Россияҕа эмиэ үчүгүйдүк үчүгэйдик бэлэмнэммитим. Үчүгэй баҕатык бэлэмнэр ааспыппыт, сбордары эмиэ полностью ааһаммыт. Все барыта былааннаабыт курдук ааспыта. Оннуттан бу Россия тустуодахпын, Европа тустуодахпын манна таһаарыахтаахпын диэмин хайда эрэ дакаастыахтаахпын мин туох мөлтөхпүн буолбатах мөлтөх буолбатахпын диэмин дакаастыахтаахпын диэмин уже настройкаланан үчүгэйдик настройкаланан киирбитим. Онтон биһин иккис күн буолбута. Бастыы күҥҥэ төбөөт билээт бары оттон кыра инцидент буолан Дагестаннар улахан улахан инцидент инцидент буолан Дагестаннар уһуллан барбыттара. Таны бэйэм ол баранна Пономарев Егорга хотторбутум. Уже за выход хотторбутум буола. Хас хаска хотторбутум? 3-1 дуу, 3-2 дуу. Оннук кыракый счет этэ. Онно хайда эрэ настроем үчүгэй этэ дьиҥ этэ. Оннуттан оччолорго Гоша гене. Өссө күүстээх буолан миин атта кыайан финалга таххан өссө бастаабыта дии. Өлөөн оччолорго забыл хат-хаттаран хаалбытым. Онно за третье улаана биир биир туора нучча нучча уола татаар уола ол уола кыайбытым. Онно 61 киилэҕэ пьедестал барыта хахалар буолан Егор Пономарев бастыыр, Виктор Садин иккис буолар, Ньургун Скрябин уонна Слава Ефремов. Вячеслав Ефремов бары пьедесталга Пьедесталга. Оннук уруу буола сылдьыбыт этэ Уонна дьэ хас эрэ сыл буолан баран. Килээн 16 сыллаахха Дьокуускай куоракка Триумфка уораҕайга бэттээхэй этэ. Дьэ ол кэннэ өрө-төр булбакка Ньургун Скрябин Белоруссияҕа көһөрөбүт диэн буолбута. Ити сыл уже барыта кэпсэтии хаҕаламмыта да? Отто ити сылтан уже хаҕалаан барбыттара ол манна онтон мин 17 сыллаахха уже кэпсэтии конкретнай кэпсэтии таххаҕан уже бараҕын анараа диэннэр Россия кэнниттэн диэн Туохха санааҕа киирэммит уһатта сыллаахха Кубок Белоруссии диэн тустуутум уже вид на жест оҥостуутум. Уонна Кубок Беларуси уһатта сыллаахтан киирсэн бараммын официально уже Белоруссия аатыттан 16 сыллаахтан тустан бардаҕым дии. Ото те Белоруссияҕа бараргын ким көҕүлээн хаалаабытай? Оттон Белоруссия барарбын тренердэрим Георгий Сергеевичтаах эмиэ кэпсэтиннэр, кэпсэтиитин ыытыннар. Баһылай Петрович Уваров эмиэ кэпсэтиитин анара белорустары кытары кэпсэтэн уонна улааттан көһөрбөр көмөлөспүт киһим оттон эмиэ биир элбэх механнары элбэх көмөнү оҥорбут киһим Мэҥэ Хаҥалас главата этэ оччолорго Николай Прокопьевич Старостин Николай Прокопьевичка махтанабын улахан. Онно кини командатыгар, онно элбэх киһи үлэлээбитэ билэбин. Онно барыларыгар улахан махталбын тириэрдэбин. Онно оннук көспүтүм, онно уһаттала 18 сылаахтан тустан бардаҕым дии. Белорустар ылынан ылынаннар. Эмиэ бэйэлэрин командаларыгар үчүгэй баатык киирэн хаалбытым. Хайдах көрсүбүттэрэй Белоруссия сборнайыгар? Белоруссия сборнайыгар оттон ол хаҕана ким главный тренер Ласица Александр Михайлович это үчүгэй бааты көрсүбүттэрэ. Мин тренерим тренербинэн мин анараа Белоруссияҕа Гродно диэн куораттан тустубутум. Онно, онно үөрэххэ киирбитим, онно уже общагалаан, хайаан, онно уже онтон, онтон дьарыктанар этим. Манна бу Чурапчыттан дьарыктанар курдук, Гродноттан дьарыктанар этим. Үчүгэй баады көрсүбүттэрэ, Жуматай Маратович Шубаев үчүгэй баады көрсөн, чемпионаты ол сылга 61-гэ кыайан, кыайан бараммын эмиэ чэпчэкитик кыайбытым, 61-и. Онно уже бэлэм киһи. Оннуттан ити Белоруссия хамаандатыгар биллэн турар хаҕа кэлбит легионерга бэрэбиэккэ ыыталлар буллаадыбыт да. Ол бэрэбиэккэҕин эйиэхэ эрэллэрин ханнык күрэххэ көрбүттэрий? Оттон миэхэ мин тиийэрбэр 61-гэ улахан туох конкуренция суох этэ. Бу чээн эттэххинэ, онно мин холкутук бастаабытым. Оннуттан претенденнэрэ уже Европа барар киһилэрэ уже улахан суох этэ буоллаа дии. Өлүөн миигин сразу чемпионат Беларуси кэннэ көрөннөр, миэхэ эрэнэннэр бу Каспийскайга буолбут 16 сыллаахха Европа илдьэ барбыттар онно миигин эмиэ. Онно тиэмэ Европа иккис киирсим буолта, иккис холунум эмиэ Аны алтан бииргэ түһэрбитим эмиэ ыйааһын бөҕөтө түһэрбитим уже оччолорго ыйааһыным таххан алтан этте иһин буолан этэ ыйааһын бөҕөтө түһэрэммин онно Гаджимурат Рашидовка хоттороммун дальше Утишиловка тустаммын за третье уже Туохха Турция буолан кытта третий таххыбытым. Онно улаата эми хайда эрэ эми төбөм баалла алла дуу хайдах дуу счеппун хатаан аахпаккабын кыайдым дии диибитим. Уже бүтэһик баалы мин ыллым. Ол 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 иннинэ схватка буоларын тухары судья Турция бөҕөһүн диэки маннык оонньуур курдук этэ. Кыра кыра туохтар кыра ошибкалар сразу свистоктаан сэрэтии биэрэн индия курдук этэ. Хайдах миин балыйа хатыллар быһалаах диэмин онно чүчүрдээбитим ханна эрэ били судьялары тустаан чүчүрдүүн ким кимиэхэ үлэлиир. Онно кырдьыбытым онтон бүтэһик икки баалбын счеппун тэннээбитим. Алта алтаҕа да түөттөккө да Тэннээн бараммын кыайдым дии диэн буолла. Аны уонча күннэ баар. Накааттыахпын иһин эбэтэ. Партияга хайдах баар үллэхпин эбит. Аны ким арай турарбат да турарбат. Мин кыайдым дии даҕан буолла. Үллээппин турарбат да турарбат. Ханан үгэ миэхэ үллээн эрэр дуу дии санаатым. Хана өттөбүн бааллаалан ол счеппун буккуйан кэбисиппин. Оказывается, хотторо хатар эбит. Ол иһин онно судья үлэлээппин көрөн да хайдахтына урат турарбатах эбит. Турарбатах эбит. Ону хаатыр бу тохторбун эме тренердэрбин эме истибэтэхпин хааталларын. Бар хаатаабыттар буолуо. Баҕата буоллаҕа диэн. Онно аҕам бар бар сылдьыбыта тиийэн көрө сылдьыбыта эмиэ. Николай Прокопьевичтаан баалларда. Кыайдым диэн үөрдүм ассиста кубутар өссө оннук ыстаҥалыыбын диэн. Антон тренерим дии көрдө сыгындаанын диэки. Хоттордун эһэн диир, табылыны көр диир. Көрбүтүм черточка нара киирэ турар. Вообще мен хаддарап. Эми оламаны опустошение болан хааллата. Эс хайдах Эми хоттордум что ли. Ну реально шанс это, но үһүс буолаппын спокойно эппэтэх болор. Владислав Витальевич биһи ойбут онно үһүс буолар. Онно Владислав Витальевич тохтобул кэнтэн кэлэн үһүс буолар. Икки ол тохтоон баран кэлэн үһүс буолар. Онно дьонно иккиэн үһүс буолаабыкка буолар. Наһаа да үчүгэй булуохтаатым. Но бастакы медальбин ылахтаатым Европаттан. Мне бэһис булааламмын эмиэ хомойон эмиэ дьиэлээтэхпит. Онно тренерскэй штаб туох диэтэй хайдах сыһыаннастыларый? Тренерскэй штаб онно туох эппиттэрэ хайдах счеккун аахпаккын диэн биир бэйэлэрин недовольстволарын эппиттэрэ а так в целом наһаа үчүгдүк тустубатаҕым бэйэм даҕаны оценкаларбар бардаарым наһаа үчүгэй тустубатаҕым элбэх баайаһан түһэрбитим онуттан биир кинилэртэн туох иһин биир кинилэр хомойоллор буолла диэн ол санааларын истибитим Онуота хайдах гыныахпыт эмиэ дальше баран истэхпит. Ити 17 сыллаах. 18 сыллаах хаччы. Эти уже 18 сыллаах дии. 18 сыллаах. Онтон Евро ол Европа кэнниттэн кэлэҥҥит ханньанаҕыт дии манна. Аны манна кэлэн ханньанабыт. Дойдубар тахаммыт Владислав Витальевичтин мин Хорообукка тахаммыт андыга кэлэн ыппыппыт. Оннуттан байанайбыт онно туох буолла дии байанайбыт бэсиэтэ анды көрбөтөхпүт Просто кураанах ыстарыппыппыт ынньанан бараммытыттан эмиэ күүс-уох ылынан бараммыт балыктаан собо иһэн ухаан оҥостоммут онно эрэ айылҕаҕа хоноотоммут икки хомпут онтон сэниэ ыламмыт төптөрү дальше үлэҕэ туруннахпыт Дьэ ити кэннэ Тахти кубогар быраҕан. Ити Европа иннинэ бараардыыбытым. Иннинэ этэ Иннинэ кыһын бараардыыбытым. Чемпионат кэнниттэн. Бастакы оттон выездым булла дии Бастакы Белоруссияттан аһаа улахан выездым Ираҥҥа бараан диэн дьарбыттара. Онно Жуматай Маратович дьарбыта. Сону тахтиигэ тиийэммин Тымиэччи баатык тустаммын. Уже Бу Россияттан көстөҕүм дии, онно уже бэлэм киһи буоллаҕым дии. Белоруссия чемпионатын иһин кыайан бараммын ханна эрэ. Ираҥҥа тиэмин чөбат тустубутум. Онно иһин куһаҕан оҕо бөҕөстөрө кыайбытым. Азербайджан уолаттарын кыайталаабытым. Онно за выход буоллаҕына индус уолун Сандип Тамар диэн. Сандип Тамар диэни эмиэттэн эрэллээхтик кыайбытым. Уонна финалга биир Иран бөҕөһүн. Бу Иран тустуу күүскэ хайдыбыт сирэ. Аан дойдуга популярнаһынан онтон Россия, США кэнниттэн баар. Оннук буолла Баар даже бэйэлэригэр спорт номер один буолуо дии. Оннук точно этэр кыаҕым суох. Ол да буллар Ираҥҥа тустуу олох хаамай хайдан турар диэн истэн билэбит. Ол онно тиийэҥҥин олох бастаатаҕын дии олох. Онно Онно ынырык этэ. Вообще Иран болельщиктара били онно-онно барыта тиийэллэрди. Музыкалара, тохтара барыта бар. Иран, Иран. Дьахай, олох страшно. Оннук тыһатан иһэннэр тыһа папалаабыттара. Били киһилэрин ары чэпчэкитик кайдаам ди, эрэллээхтик өлүһүн. Хаддара наһааннык улахан музыка тыһаппатахтара. А так атын уолаттарга жестко тыһаталлар. Онтон дьэ 2019 сыл кэллэ. 19 сылга ханнык стартарга тустубуппутуй? 2018 сылга Европа кэнниттэн миэхэ Мулана белорусскай тренердэрин Мулана уже все эн алтан биирдээн бүттэҕин алтан бэскэ кээҕин диэбиттэр. Ону түһэрбиппин көрбүттэрэ, онно эмиэ ыныртык хаппытым. Ону көрөн бараннар эн биһиэхэ дальше нужен. Это уже эн дальше биһи ааппыттан тустаҕын диэннэр. Эн маннык түһэрдэххинэ уже эрдэ бүтүөҕүн диэн этэннэр, тохтотоннор миигин миигин тренербыын барытын убедии гынаннар 65-кэ көһөрбүттэрэ. Ресурсаҕын харыстаатахтара Ресурсабын харыстааннар аха. Өлүөн 65-кэ ол сыл туохха чемпионат мира диэн тустабын. Бастакы аан дойду чемпионата. Бастакы аан дойду чемпионат. Онно икки бөҕөһө кыайабын, китаец кыайабын, биир кытай уолун, онно биир Туора ЮАР да туохта уолун кыайабын, онно күстээх уол этэ Уонна тахаммын ким барбатта Куба уолугар 65-кэ тустар. Уу, ёка ким диэн этэй? Банне курдук Манна хайыахпыт? Күстээх ба уол. Ол уолга хотторбутум. Хахай рейнин кэлэ дьута буолаа. 65-кэ хотторбутум. Онно үс круг тустубутум 65-кэ. Онно миэхэ уже чисто туһун 65-кэ уже эн баһаҥа көстүн. Бэйэҕин уже бэрэбиэккэлэн уже мантан 65-кэ тустаҕын диэннэр. Холкутук барамын диэн тустаммын ол чебатык тэһин тустубутум. Ча Ньургун 2020 сыл буолла. Римҥа, Европаҕа тиийэҕин дии. Ол туһунан кэпсиэххэ. Манна эмиэ тохтоох ровно бу Олимпийскай сыл дии, Юрба сыллааха. Онно була чемпионатыгар була 65-кэ мин ну Георгий Колиев диэҥҥэ финалга тахаммын отторон хаалбытым. Эмиэ ыныртык кыһыйбытым. Вообще онтон онтон алтааммын олох даже бүтэр курдук санааҕа киирэн ылаттаабытым. Тоҕо диэтэр булаана биһи көһөрбүтүгэр Олимпиада Олимпиада улахан сыалбыт сорукпут Олимпиада этэ буоллааччы. Манна кыайбаппылахпа Олимпиада хайдах барыахпыный диэммин. Лучше хайда эрэ токуйдуурум да диэн ыйдьыбытым. Ынырык эмиэ санаарҕаабытым. Сатаан кыайбатаам иккис кыайбатаам онтон санаарҕыы сылдьаммын Франция Франция Ниццаҕа тиийэммит киирсибитим. Онно круговой курдук оҥорбуттара быраабылата аҕыйах киһи диэннэр. Онно биэс хватка оҥорбутум. Биэс хватка оҥороммун үс буолбутум да өссө бэһис буолбутум да. Эмиэ хайдах санаабатар киирбитим. Онтон бу Римҥа бараары сылдьаммыт Леонид Николаевич Спиридоновка эрийэммит маннык кэпсэтэн бии туохпутун маннык состояние тиийэллим хайдах балаһыанньа хайдах гынабыный диэммин сүбэ-ама ыламмын Леонид Николаевичтыын кэпсэтэммит үчүгэй баатык эмиэ дьарыкпытын аттараммыт телефонунан аттараммыт хайда эрэ сынньанаан эмиэ эмиэ Николаевич этэр буолла сынньаан манна бүгүн сынньаан кырдык сачоктаа ханна эрэ кырдык ынньанан биэр ол кини эппитинэн туһанаммын эмиэ олох атын дьарыкпар онно киллэрэммин бу Римҥа тиийбитим Римҥэ тиийэммин это оттон үчүгэй баҕатык эмиэ хайаабытым көтөн тиийбиппит көтөн тиийэн бараммыт эмиэ ыйааһын үрэхтээтим киэһэ тиийэн ыйааһын үүрбүтүм көбүөргэ ымырбатаҕым вообще биһиттэн ыраах баҕайы этэ залбыт күрэхтэһэр залбыт онно көбүөргэ бараан иһин баарт онно барбаккабын бэйэм туохха беговой дорожка сүүрэн ыйааһыммын оҥороммун Ассыныгар киэһэ аһатар буолахпыт. Киэһэ аһаттахпытына уолаттарым бары белорустар кэлэннэр «Жребий бычокка» дииллэр. Ваше астыммыттар аҕай этэ. Аны мин онно хатабын кинигэ аҕаатым. Нааттахпара. Онтон миэнэ хайдаҕай диибин. Только бастыыр схваткабын эттиим. Бастыыр схваткам кимин ким Молдаван уола Молдаван уоланнар фамилиятын умнаһым. Ол кини диэтилэр. Аа чэһэп ладно. Оннук гынаммын кинигэ ааҕаммын утуйа алдым. Таһасына тураммаммын эмиэ. Тиэммин дьарыктанным. Туохпутун подвод это разминкаланныбыт. Разминка булаана кимниин үллээбитим. Чамизалын, Франц Чамиза пара тоҕо диэртэ. Мин эмиэ парам хохпалаабыта кэлэммит үчүгэй баатык хамсааммыт үлэлээммит. Бастыы группка ол кимиэхэ Молдаван уолугар тахаммын. Тахаммын кыайбытым. Туше кыайбытым. Туше кыайбытым. Миэнистээн баммын тушеласпытым. Онтон олохуга билбэппин иккис кимниин киирсэрбин хайыыбын. Эмиэ оннук дьаһайдыыбытым. Онтон билин ким диэбиттэр, Мусукай диэбиттэр. Уже иккис курукка эмиэ киристэҕим дии, Мусукай Онно киирэн эмиэ кыайаастым. Онно хайда эрэ мин жеребин эрдэ тренердэрин билэ сылдьаллар буолла. Онно хайда эрэ арый эмиэ наһаа маннык эрэммэтэх курдук. Ол иннинэ эмиэ хотторо сартаҕым дьэ холобура Франция эмиэ хотторобун. Билигин наһаа маннык үчүгэйдик эрэммэккэ сылдьар курдуктар. Онтон тикиэрэми мусукаайы Ата мин барыта мин туспар буолан 10 кыайаһын. Киреске шөй Киреске киреске шөй баатыгыламмын эргитэммин 10 кыайаммын. Ол кэтте олох үөрүү-көтүү баҕата. Уже за выход. Үһүс схваткам уже за выход это. Аны Азербайджан, Азербайджан уолун Али Архамзаде диэн уолун за выход финала. Хан настройкалынан тахаммын эмиэ же Онтон мин эмиэ үчүгэй баатык арыллан барда хайдара орон барта баран бесиккиэ кыайаммын финалга да хылыптан ынырыктык үөрбүтүм. Хайдара бу неужели Европа улахан дьоҥҥо мин финалга таҕыстым. Дьэ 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 кэллэ бу диэммин хайдара ынырыктык астыммытым. Онтон уже билин хаҥа быраабыла буолбута дии икки күннээх уже финал аныгыскы күнүгэр иһин хайдара астына алмам уже хайдара дуоһуйа албытым этэргэ дылы онтон буллаҕына уже ассыҥын күнүгэр Ширээп Ширээптин тахыбытым финалга Курбан Шираев Курбан Ширээптин ну тахаммын хайдара Это эмиэ моменнар бааллар да баалларга. Аны ханна эрэ арый киим сопернигим уһун баҕайы, арый удобнай оһох. Туох бааман туттаххына хайатахха барытын бүөлээһэр, илиитэ тиийэрэ үрдээҕэ. Илиин ханна эрэ удобнай оһох баайыта. Это биир момент баар этэ, онно ылыахха сөп, ону оннукабын туһаммаккабын хотторон хаалбытым. Тоҕол да буоллар Саха сиригэр үрүҥ көмүс медали аҕаллаан дебит да. Оттон хаамай улахан ситиһиилэрин ити буллахтара диэбит да. Миэхэ карьера бар ити буллаа дии. Ол кэнниттэн бу 2021-гэ лицензионныйга тустубут. Онно тустубутум. Сүүрбэ аны буллаана ол сүүрбэ халлаха бастакы нүөмэрим коллегам лицензионныйга барахтаата буллаа дии Олимпиада лицензиятын Онно Европа сырыттахпына киһим допиҥҥа тутуллан хаалбыт. Үлэһин барбат диэн буолабыт. Дисквалификацияласпыттара, онтон буллаана аны хүрбэ халаах аны тохпут буолан хаалбыт. Ковид буолан хаалбыт. Өлүөн эмиэ барбакка хаалааппыт. Лицензионный көһөрөөспүттэрэ хүрбэ биир сыллаах. Өлүөн хүрбэ биир сыллаахха бэйэм тустуудум. Европейскай чемпионакка Теванян. Теванянын бастыыры курукка көрсөммүн шесть четыре четыре один кыайатаммын шесть четыре оттабытым эмиэ бүтэһигэр быстан хаддэрэһэниэн бараалан бүтэһик секүндэ Ынырыктатан кэбиһэммин, онно өссө кини накааттыыр дии, күүстээх баайа эбээтэ. Өлүөн накааттатылаан кэбиһэн алта түөккэ кыайан тахсыбыт. Ол киэн былаана Татьяна барыта иккис бүрүөк, бүтэһик мүнүүтэлэргэ киэн таха мастаабыта. За третье былаана мин Отишиловка кимиэн хотторбутум. Хинчигашвили онно эмиэ кыайа сатаммын бүтэһигэр эмиэ быстан хааламмын. Онно хайда эрэ момент булан кэлдибитэ. Ковидтан хайаабыта да хайдах ыалдьа сылдьыбытым ковидтыы сылдьыбытым. Бүтэһик мүнүүтэргэ олох арахсаалартым маннык. Тугум барыта өйүм санаам, илиим атаам барыта быстан хааларт. Илиим атаам башы быстан хааларт. Билигин оннук хоттортообун. Онтон дьэ бу НСК Олимпиадаҕа дылы өссө биир цикл тустабын диэн буолла То иһин биир сылбыт сылбытыгар хорукпутугар тиийиэхтээхпит диэммит хайаан даҕаны тустабыт билин даҕаныттан сэниэ баар туох баар баҕа баар хайаан да сылбытыгар хорукпутугар барыахтаахпыт диэммит настройкаланаммыт эмиэ бардахпыт биир сылтан хаҕаламмыт Онно аҕалааммыт этэ. Онто бу бу балаһыанньаларынан барыта хайда эрэ Европа көтүтэн. Мин ол Рим кэнтэн Европа тустубатаҕым. Үстэ эрэ тустубутум Европа. Онно Мирга тустубутум, Кубок мира тустубутум. Эмиэ неудачно баайтык. Онно биһи яһаммытыгар конкуренция роскулааппыта дии. 65-ке хаамай конкурентнай яһам буллаайт. 65-ке. Оннотон лицензионнай кэпсэтиэххэ. Бүтэһик лицензионнай. Онно олох дьиҥинэн эмиэ шанс баар ээ. Онно бу бүтэһик лицензионнайга булаана оннук үчүгэй формалга формаҕа тиийтэлээбитим. Онно булааны миэхэ то бу Владислав Витальевич тэҥҥэ тренер быһыытынан уже үлэлээн биһигини кытта тэҥҥэ старшай тренеринэн аттыбытыгар баар буолан кини хонтуруоллаан, кини сүбэлээн-амалаан, кини дьарыгынан үчүгэй баҕа формаҕа тиийбит, сылы быһа балтараа сылы быһа үлэлээбиппит, ынырык элбэх үлэни оҥорбуппут. Хайаан даҕаны оттон бу Олимпиадабытыгар барыахтаахпыт диэммит, ытыахтаахпыт диэммит, сыалбытын-орукпутун этиэхтээхпит диэммит. Онно бастакы европейскай лицензионнайга булаана Хаджи Лепка түбэһэммин хайда эрэ оттонуган кырдьаҕас бара булаа диэбатта. Өлүөн хайда эрэ кыайан испитим эмэ 2-1 кыайан испитим. Онно хайда эрэ албыннаан кэбиспитэ. Ол онно албыныгар киирэммин атахтаан бу атаҕын оруобуна ууран биэрбитэ ыл диэбит курдук онно ыламмын ыстана ааспытым автоматом ыстан пырыл обратнайдаан чорбойон 3-2 кыайан тахсыбыт Чэй ба формат тиийбитим онно онно европейскайга аны биирдэ хоттордун да бүтэрди билигин онтон мэлийбиппит онтон мировойга буллаҕына мировойга Дудаевка, Ислам Дудаевка хоттороммун эмиэ мировойга үс путевка ньөнөртө. Өлүөн Миотишиловкалар бааллар. Онтон хата Дудаевым финалла албыта. Онтон Минотишиловка казах уолун эмиэ куһаҕана Хадер уол таххан эрэр. Ол уолга сэрэтинэн харахпар анньан диэн челлендж быраҕаммыт көрөммүт баалламмыт кыайан тахсыбыппыт үстүккэ. Онтон була Корея эмиэ биир күүстээх баа уолун уолун кыайаммын эмиэ аҕыйах счетунан 3-1 ну хайдах да кыайаммын. Дальше барбытым. Онтон Украина уола кэлбитэ. Ол уола эмиэ Тула хайда эрэ кыһыым химии баар дии Европаҕа хотторбут кыһыым аны бу украинецка хотторбуттарым ол илиин олор настройкалынан киирэн киирэн настройкалынан 10-0 хаайаммын үһүс буолбутум бэйэм иһаммар аны улааны үһүс буоллаххына икки үһүстэр былдьаһыыта дии анараа өттүттэн буллаҕына ким американец үһүс буолан иккиэн киирсиппит дополнительная схватка оннуттан Туора эмиэ тиийбэккэ или ханна эрэ баһыйтаран хотторуу хомолтотун билэммит оттон эмиэ лицензията суох түмүктээбиппит оттон карьера почти бүтэһик күрэхтиилэрин курдук буолаллар Олоххор биир хаамай главнай схватканы этэ Олохпор хаамай биир главнай схватка бар оттон Олох бэккэ өйдүү өйдүү кирдэҕин Ынырыктык өйдөөн настройкаланан аны хайаан да кыайыахтаахпын Бу мечтабын, сыалбын-сорукпун ситиһэрбэр бу биир схватка, бу схватканы аастахпына кыайыахтаахпын диэммин киирэн настройкалаах этим. Оннуттан табыллыбакка хотторуу хомолтотун биллэхпит дии. Спорт диэн оннук буллаадьы. Спорт диэн Кимиэхэ эрэ биэрэр, кимиэхэ эрэ биэрбэт. Дьэ, Ньургун онон хаамай долгутуулаах вопрос було. Хаамай улахан сыалын-соругун Олимпиада этэ булла дии. Оннук буолла дии. Бары эрэммиппит, кэтэспиппит. Бээн этэргинэн, бээн санааҕар туох тиийбэтэ иһаныгыный? Отон бу ынырык өр, өр үлэлээн, ынырык элбэхтэ дьарыктанан, ынырык элбэх күрэхтэһии диэн туох баар ааттаахтары кытта тустан бараммын хайда эрэ уровеньмин уровень бэйэм оттон туох тустуум уровена ол мировой лидердары кытта тэннэһэн барыта маннык оннук чувствуйдаабытым холобура бэйэбэр чувствуйдаан бараммын хайда эрэ миэхэ санаабар туора удача тиийбэтэ дуу удача диэхпин баҕарабын хайда эрэ ханна эрэ Фортуна тавли уонна оттон туох баарбытын барытын оҥорон бэйэбиттэн тутуллары барытын бэйэбиттэн тохтуллары ирдэниллэри барытын оҥорон оннук оҥордох оҥороммун барытын оҥордоҕум дьарыкпын иһин барытын мин анаабы кыра удача тиийбэтэ буолаахтыйаныгым. Оттон бу тус бэйэн хэп карьераҕын бу спортивнай карьераҕын хайдах сыаналыыгыный? Туох диэн сыаналыыгыный? Оттон мин бу спортивнай карьерабын бу именно тустуубар ынырык махтанабын. Мин оттон маннык бу диэн туох диэн кэмсиниэхпиний холобура туох даҕаны маннык кэмсинэр туох даҕаны санаам суох. Уже буолбута буолбута онтон була тустуум карьерата. Миэхэ ынырык элбэх табаарыстары, ынырык элбэх ааттаах дьоннору кытта билсиэннэрэ, ынырык элбэх дойдуну көрөн, тэн кыра да буолла кыратык ханна эрэ иһин мэдээллээх миэстэлэһэн, Европа аан дойдуга тустаан, бу лицензионнай турнирдарга да тустаан, иһин барыта тустаатаатым, ол иһин ата карьерабын Миэхэ махтанабын тустубар. Миэхэ возможность биэрэн бу тренердэрбэр махтанабын. Миэхэ бу тустуум тустарбар былааны миэхэ ынырык элбэх киһи үлэлээтэ миэхэ миигин кытта аттыбар баар кэргэним, оҕолорум, төрөппүттэрим, бииргэ төрөөбүт бырааттарым, аймахтарым, табаарыстарым, ону таһынан өссө бу спортивнай врачтары, массажистары, бу дириэктэрдэри, ССП Триумф ШВСМ дириэктэрдэрэ, онон ону таһынан өссө Белоруссия командата, главнай тренерэ, федерация ынырык элбэх киһи үлэлэһэн уонна үчүгэй баҕатык миэхэ итэҕэйэн до конца туһуннарбыттарыгар улахан махтанабын именно оттон бу барыларыгар бу спортивнай оттон бу тустуубар ыалдьа тустууну сүгүрүйээччилэргэ ыалдьааччыларбар улахан махталбын тириэрдэбин уонна улаана уонна махтанахпын баарабын бу белорусскай Белоруссия Федерациятын президенигэр туохха Белоруссия командатын главнай тренеригэр миэхэ миигин эрэнэн, миэхэ эрэнэн до конца дьаһайдьыбыттарыгар оннуттан РСОП стайки дириэктэригэр биһиэхэ үчүгэй условияны оҥорон утуйар туохпутун, аспытын, үөрбүтүн, медикамент буллун, быраастарбытын буолан туох баар условияны барытын оҥорбуттарыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Кинилэргэ баҕарыам этэ туох баар үчүгэйи, доруобуйаны, самое главное, ону үлэлэри ситиилэри. Бу спортсмен дьоло диэн инньэ аттаҕа да. Ну, была. Ол хайаан даҕаны ситиһии эрэ буолбакка, кини тулалыыр эйгэтэ, тулалыыр дьоно Эн дьиҥнээх оттон бу ыарахан карьераны ааһаҥҥын спортсмен дьолун онон биллэҕин дибит да. Оннук буоллаа дии. Чугас дьонуҥ куруутун аттыгар бааллара аймнулаа дии. Оннуттан спортсмен эн курдук таһымҥа тиийэригэр хайдах буолуохтааҕый? Тугу гыныахтааҕый? Саамай спортсмеҥҥа бу большой спортка дии, профессиональный спортка самый главный это дисциплина буоллаҕа дии вот Дисциплиналаах буолуохтаах режим тутуһан, барытын бу бэйэтин дьарыгырар дьарыгын сөбүлээн, ис сүрэҕиттэн туора ким эрэ туһугар дьарыктанар курдук буолбакка, бу, бу мин наадам, бу мин манан дьарыктаннахпына мин ситиһиэхтээхпин, сыалбын-сорукпун ситиһиэхтээхпин диэннэр дьарыктаныахтарын наада. Тагадик дисциплина уонна дьону убаастаан, тренери убаастаан, бу аттыгар даже бу аттыгар сылдьар уборщицаны даҕаны убаастаан диэбиккэ онтон хаҕалаан барытын үчүгэй баатык махтанан хайаан оннук диэххэ наада үчүгэй баатык Дисциплина этинде чоҕуна эдэр спортсменнарга режим, дисциплина уонна тулалыыр эйгэҕэр убаастабыл. Ол убаастабыл бэйэн искиттэн хаҕаланыахтаах буоллабыт да. Оннук буоллаа дии. Бэйэн бэйэҕин убаастаатаххына, эн атын дьоннору убаастаан, тулалыыр эйгэҕин сыаналааҥҥын, барытыгар махтабыллаахтык сыһыаннаһастаххына туох эрэ кэлэрэ буолуо да. Кинилэр тустарыгар буолбакка, бэйэн тускар диэҥҥин, бу миэхэ, бу, бу миэнэ, бу мин сыалым-соругум. Мин дьарыктаннахпына, мин баҕардахпына биирдэ эрэ сыалым толорор буолла, туолар буолла дии. Өлүөн оннук гынаҥҥыт чуобаатык тулалыыр эйгээтин убаастааҥҥыт бэт тустуугутугар бэйэҕит бу талбыт дьарыккытыгар олох бэриниилээх буолуохха наада. Бу ааспыт республика чемпионатыгар Тарскай аатынан Хунтаарга ыытыллыбыта. Онно прощальная схватка буолла финалга. Бэйэн доҕоргун кытта өр кэмнэргэ бииргэ дьарыктана туста сылдьыбыт уолгун кытта Николай Охлопковтыын финалга таххан дьэ уот чаҕылхай тустууну көрдөрдүгүт. Аҕыс сүгүндэ хаалбыта. Ахсааммыт түөрт иккигэ этэ да? Үс үс иккиэ. Үс иккигэ этэ. Дьонно аҕыс сүгүндэ хаалбытын кэннэ туох-туох ханаалар киирдилэрий? Олорбутун дии көбүөр таһыгар. Атын хадара бастаан таххан барамын уолбун тутуһан барамын күүһүрэ албыт этэ. Уок сыаныртык бэлэмнэммиттиэмин хадара испаһанаабытым. Онтон аҕыс сүгүндэ хаалбытыгар ханаан буллаа туох була. Хадара эс хадда хотторуохпун диэмин хадара хайдах да хотторуохтаахпын. Бэйэм бу туохпун хорошей ноте диэбиккэ нууччалыы эттэххинэ оннук түмүктүөхтээхпин диэмин хайда эрэ ыныртык сааһыламмытым уонна билигин ылабын ылабын диэмин настройданан тураммын бэйэбин хомуллан бараммын Сатировна это дии албаска киирэн киирэн биэрэн Коля эбээтэ умса түһэн албаска киирэн биэрдэ дии ол иһин кыайбыппыттан ыныртык үөрбүтүм Оннуттан эрдэттэн уже былаанныы диэтим, борсоккун хаалларыахтаахпын диэмин. Уонна хотторо аламмаан хаалларар хайда эрэ куһаҕан баабыла диэмин. Ол да баҕаттан аны өлейин хайаан да кыайыахтаахпын диэмин. Хата миэхэ көбүөрүм Сунтаар дьоно поддержкалаан диэбиттэрэ утары наоборот. Миэхэ хайда эрэ бу көбүөрүм это хайда эрэ поддержкалаан миини көрөн, истэн быһалаҕар аата хайда эрэ кыайыыны биэрбиттэн махтанабын була. Дьэ ол борсовкаҕын устан урдуун уонна туран барыларын кытта маннык спортивный приветствие оҥорбутун барыларыгар махтаммытын искэр туох эмоция киирдэй тугу санаатын туох санаалар киирдилэрий Атын хайда эрэ мин санаабар боростуой баа буолуохта борсоккон уурамамын ахан барыам дии санаабытым. Хайда эрэ борсоккон уһулуораммын куһаҕан баабын санаалар это ощущение буолан хаалбыта. Бачча үлэлээн хайаан бараммын бу борсокконтон махтанаммын, көбүөрбүн махтанаан, туох баар тустаах диэбит кэмнэрбин анаан Ата онно хайда эрэ мысленно түргэн баатык онно үчүгэй баатык махтанан бааммын борсоккону уһулбутум хайда эрэ куһаҕан туох этэ ама бүттэ дуо бу диэн онно бэйэбэр бэйэм эмиэ хайда эрэ туох баайа били сыалбын сорукпун ситиспэтэх буоламмын хайда эрэ иһин биир хомодьук олорор курдук дууһабар дьиҥэтэ иһин ситиэххэ сөптөөх этэ буолар. Ньургун Скрябины биллэн турартан элбэх тустуук Вольнай кэнниттэн хапсаайга көһөрдү. Ньургун Скрябини биһи онно көрөбүт да. Хапсаайга мин бэйэм улаханнык киссибэтээм. Улахан турнирдарга, республиканскай турнирдарга киссибэтээм. Ол биирдэ баран баммын хотторон кэлбитим. Илиһин пока бэйэбин боруолуна иликпин улахан түһүлгэ. Хайдах болар баар бу улуус туһугар баар биирдэ эбитэ көрүөххүтүн сөп буолуо. Көстөн иһиэҕэ. Көстөн иһиэҕэ. Оттон билигин уолун даҕаны туста сылдьар уонна бэйэн даҕаны тренерскэй үлэни саҕалаатын. Онон сыалгын хайдах эрэ гынаҥҥын атыннык иһин биир оттон ситиһиэҕин диэн баҕа санаалаахпын эйиэхэ. Махтал, махтал Макар. Уонна онтон бу биэриибитин түмүктүүрбүтүгэр дальше туох былааннардааххыный? Махталгын тиэрдиэххин сөп, Дальше былааннаргын кэпсиэххин сөп. Бу хаамыы махтанарым диэн оттон кэргэммэр, оҕолорбор, табы биир ийэлээх аҕаларба ийэлээх аҕабар, бигэ төрөө бырааттарбар махтанабын. Ону миэхэ бу хаамай чугас аттыбар куруутун баар буолбут дьоннорбор, мин ыарахан кэмнэрбэр поддержкалаабыт дьоннорбор барыларыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Эһи баар буолаҥҥыт оттон бачча улахан иһин оттон өргө дылы тустаан сыалбытын-сорукпутун конечно ситиспэтибит гынан баран оттон иһин биир до конца мин аттыбар баа буолбуккутугар барыгытыгар улахан махталбын тириэрдэхпин баарам. Онно оттон туох диэхпиний Инникигэр былааннарын? Инникигэр былааннарым былаана да блин тренерскэй үлэҕэ киирдим. Тренерскэй үлэҕэ киирэммин таҕайдах буолар. Уонна то блин уолум тустар самое главное аны уолбун. Мин ситиспэтэх этиибин ситиһэрэ буоллар диэммин оттон испэр эрэнэбин, күүтэбин. Баҕар үрдүк эйи онно бэлэмнээн. Оннук буллаҕына үчүгэй буолуо этэ. Уолум ситистээсэ үөрүөм этэ. Бэйэм ситиспэтэхпин ситистэҕинэ. Пока улаханна аһарбаппын. Бириэмэ көрдөрөн иһэ буоллаҕа дии. Дьэнник курдук, онтон онно күндү көрөөччүлэргэ, тустуу фанаттарыгар, Саха сирин олохтоохторугар баҕаана. Оттон мин этиэхпин баарабын өссө бу эдэр уолаттарга бу саҥа тустууларын хаалаан эрэр туста сылдьар уолаттарга билиҥҥи биһи бу лидердарбытыгар, молодежпутугар, бу кадеттарбытыгар этиэхпин баарабын тустуугутун сөбүлээн самое главное бэриниилээх буолун тустуугутугар сыалла-сорукта турарынан онон сылгы соруккут диэки үлэлээн күүскэ күүскэ үлэлээтэххитинэ бэйэҕитин сайыннардаххытына оннуттан оччоҕуна биирдэ сылгыт соруккут туолан иһиэҕэ диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан самое главное это дисциплинаны, режимы тутуһун, баҕа санаа күүстээх буолуон наада тустууга. Самое главное бэйэҕин ис-искиттэн баҕаран тураҥҥын тустуоххутун баҕарабын. Оннуттан мин бу күндү көрөөччүлэрбэр, истээччилэрбэр Миэхэ оттон бу кырдьык өр сылларга миин фанаттаан сүгүрүйбүкүтүгэр бу улахан нурук улахан махталбын тириэрдэбин. Эйиэхэ баҕарыам этэ оттон туох баар кэрэни, үчүгэйи, ситиһиини буоллун, ситиһии кэлэ турдун. Уонна оттон туох баар кытаанах, то самое главное кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэ тиийэр күүстээх тапталы, Иллээх-эйэлээх олоҕу уонна туох баар саамай үчүгэйи баҕарабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, ити курдук Ньургун Скрябинныын биир күнү быһа сырыттыбыт, биир күнү быһа кини дьиэ кэргэнин аймахтарын мунньаммыт, кинилэр ханааларын иһиттибит уонна оттон Ньургуннуун бу уһун тустуу карьератын туһунан кэпсэттибит. Мин санаабар олус үчүгэй биэрии тахсыаҕа, маны көрөн элбэх эдэр спортсмен мотивацияланыаҕа уонна онтон тустууну таптааччылар истибэтэххитин истиэххит диэн эрэннэрэбин. Биһи YouTube каналбытыгар уонна ВК видеохостингмытыгар киирэҥҥит хайатыр даҕаны подпискаланын, колокольчикта туруорун, бу биэриини лайктаан, комментарийдаан. Эһигини кытта бүгүн бииргэ буолла ыытааччы Макар Зырянов, Ньургун Скрябин уонна Айран операторскай хамаандата. Барыгытыгар махтал!